Biðja stangamennum að setja opnuna þyngdir á stöngina. Biðja Hjalti minn, snúið. Það ekki tilviljun að allir stangamenn eru klæddir eins, komu ekki öll í sama átfitinu. SPD hefur ákveðið að styrkja þetta mót og veitt okkur fatastyrki í formi fatnaðar á stangamenn. Alveg hrikalega flott. Það gott að hafa góðan stuðningsaðila þegar maður að halda svona stórt mót. En svo eða vantar þá komið þið tveir venjulega. Þá viljum hafa 5 og 5 helst. Já, bara ekki mál. Og við fáum mínútu á klukkuna. Allir stangamenn klárir, allir dómarar klárir. Bara svona fyrir áhorfendur, 10 sekundur í þetta, að pallur 1 er sá sem er fjæri mér eða vinstra megin í salnum, pallur 2 er sá sem er næri mér eða hægra megin í salnum. Eittir til keppenda. Það eru mínútan í liðin, þannig að stöngin er klár á palli 1 fyrir Jóhönnu Rún Steingrímsdóttir, hún ætlar að lyfta 50 kílóum og stöngin er klár fyrir Árna Stefán Bergmann sem ætlar að lyfta 100 kílóum á palli 2. Hvað segja dómarinn þessu Ármann sem vanni? Jújú, 3 gull ljós á kallinn og minna keppendur á og dómara, nei ekki dómara og þjálfara, það er bannað að peppa fólk með átökum í augsýn áhorfenda. Jæja, herru, 3 gull ljós á Jóhönnu Rún. Á palli 1 þá næst er Hildur Kristín Pétursdóttir með 70 kíló. Á palli 2 Einar Ingi Jónsson, hann ætlar í 105 kíló. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Einar Inga Jónsson, 105 kíló. Einar? Hlusta.
Hrikalegt hjá Einari, hvað segja dómarar við þessu? Þrjúkill ljós og Einar, glæsilegt. Næstur á palli 2 er stönginni klár á palli 1 fyrir Hildi Kristínu Pétursdóttur. Næstur á palli 2 er Benjamin Fandal Sturluson með 140 kíló. Þetta virkaði mjög létt hjá henni Hildi, hvað segja dómarar? Þrjúkill ljós, glæsilegt. Og næstur á palli 1 er þá Mariem Elmandur með 75 kíló. Stönginni klár á palli 2 fyrir Benjamin Fandal Sturluson. Stönginni klár á palli 1 fyrir Mariem Elmandur, 75 kíló. Hlusta. Þetta leit vel út hjá Benjamin. Hvað segja dómarar við þessu? Já, glæsilegt, gott og gilt á gallinum. Þetta leit þokkal út hjá Mariem líka. Hvað segja dómarar þar? Tæknigalli hann á. Herru, hún hefur allan á 2 tilraunir í viðbót. Næst á palli 1 er Shadia Khalid með 90 kíló. Á palli 2 Kolbeinn Óli Gunnarsson með 150 kíló. Stönginni klár á palli 1 fyrir Shadia Khalid. Stönginni klár á palli 2 fyrir Kolbeinn Óla Gunnarsson. Gott og gilt hjá Shadia, þrjúkill ljós, glæsilegt. Næst á palli 1 er Eva Katrín Danielsdóttir Cassidy með 95 kíló. Þetta leit vel út hjá Kolbeinn Óla Gunnarsinni. Hvað segja dómarar? 2 hvít, það er ekki meir í dag. Glæsilegt. Næstur á palli 2 er Helgi Krinsberg Ólafsson með 160 kíló. Stönginni klár á palli 1 fyrir Evu Katrínu, 95 kíló. Stönginni klár á palli 2 fyrir Helga Krinsberg Ólafsson, 160 kíló. Mjög samfærandi lyfta hjá Evu Katrínu. Hvað segja dómarar við þessu? 3 hvít ljós, ekki að spyrja þig. Næst á palli 1, Herdís Anna Ólafsdóttir með 100 kíló. Hvað gerir Helgi með 160 kílóin? Hann beygir og lyftir. Hvað segja dómarar? Stönginni klár á palli 1 fyrir Herdísi Önnu Ólafsdóttir, 100 kíló. Og Helgi Krinsberg fær 3 hvít ljós fyrir góð að geta lyftið þar. Næstur á palli 2 Friðrik Alvin Grankvist með 170 kíló. Mjög samfærandi lyfta hann á palli 1 hjá henni Herdísi. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós. Stönginni klár á... Nei, hún er ekki klár. Tökum tilbaka. Næst á palli 1 er Haniem Khalid með 105 kíló. Stönginni klár á palli 2 fyrir Friðrik Alvin Grankvist, 170 kíló. Stönginni klár á palli 1 fyrir Haniem Khalid. Friðrik lyftir svona miklu öryggi, dómarar sátti við þetta, heldur betur 3 hvít ljós. Næstur á palli 2 er Borgar Unnbjörn Ólafsson með 175 kíló. Haniem lyftir að miklu öryggi, dómarar sátti við, já heldur betur 3 hvít ljós og Haniem Khalid.
Næst á palli 1 Eva Dís Valdimarsdóttir með 105 kíló. Stöngin klár á palli 2 fyrir Borgar Unnbjörn Ólafsson 175 kíló. Stöngin klár á palli 1 fyrir Evu Dís Valdimarsdóttir. Lyftir hann miklu öryggi hún Eva Dís. Hvað segja dómarar? 3 hvítt ljós, glæsilegt. Hvað segja dómarar við þetta hjá honum Borgari? Já, ekki að spyrja þið, 3 hvítt ljós líka. Næst á palli 1 Þóra Kristín Ríkarsdóttir með 127,5 kíló. Á palli 2 það Kamil Kristó Portingjús með 175 kíló. Stöngin klár á palli 2 fyrir Kamil. 175 kíló. Stöngin klár á palli 1 fyrir Þóru Kristínu. 127,5 kíló. Þetta hefist mjög vel hjá Þóru Kristínu. Hvað segja dómarar? 3 hvít. Ekki að spyrja þið. Næst eftir henni á palli 1 Signý Lára Kristinsdóttir. Hún ætlar í 136 kíló og opnar í nýju Íslandsmeti í sínum flokki. Og það eru 3 hvítt ljós á Kamil. Ekki að spyrja þið. Næstur á palli 2 Daniel Patrik Ræli með 177,5 kíló. Höfuðdómari Aron Ingi Gautursson skoðar metaplötunar á palli 1. Staðfestir að þessi í lagi. Enda borguðu nógu mikið fyrir þetta frá Svíþjóð. Stöngin klár á palli 2 fyrir Daniel Patrik Ræli. Stöngin klár á palli 1 fyrir Signý Láru Kristinsdóttir. Fyrsta Íslandsmeti í dag. Koma svo. 69 kíló á flokki junior kvenna. Daniel lyftir hann miklu öryggi. Hvað segir dómarar? Því miður. Smá tæknikalli á henni, hann á 2 lyftur eftir. Hvernig gekk hjá Signu? Íslandsmet komið í hús? Já! Fyrsta meti komið! 186 kíló hana. Á palli 1 næst Jóhanna Rún Steingrímsdóttir með 55 kíló. Á palli 2 næstur Þórður Skjaldberg með 180 kíló. Stöngin klár á palli 2 fyrir Þórð Skjaldberg. Stöngin klár á palli 1 fyrir Jóhannu Rún Steingrímsdóttur. Þórður lyftir að miklu öryggi. Það lítur vel út hjá hann, 3 hvítt ljós. Sjálfsögðu næstur á palli 2 Stefán Aðalgeir Stefánsson með 180 kíló. Flott bardagun Jóhannu Rún og 3 hvítt ljós í kjölfarið. En svona eins og á að vera, næst á palli 1 Mariam Elmandur með 175 kíló. Stöngin klár á palli 2 fyrir Stefán Aðalgeir Stefánsson 180 kíló. 75 kíló á stöngina fyrir Mariam Elmandur á palli 1. Og Stefán fær 3 hvítt ljós við lyftuna, glæsilegt. Næstur á palli 2 Magnús Dreki Dabinsson með 200 kíló. Og stöngin klár á palli 1 fyrir Mariam Elmandur, 75 kíló. Koma svo Mariam.
Stöngin er klár á palli 2 fyrir Magnús Dreka Dabarsson. Næst á palli 1 er Eva Katrín Danielsdóttir Cassidy með 100 kg. Því miður gekk ekki á Mariem. Þeir eru að fara létt með þetta inn á palli 2. Lítur vel út til Magnúsi Dreka, hvað segir? Aðeins og grunn, því miður. Við fáum þá næstan á pall 2 Árna Stefán Bergmann með 105 kg. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Evu Katrínu Danielsdóttir Cassidy, 100 kg. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Árna Stefán Bergmann, 105 kg. Hvað segja dómarar við liftinu Evu Katrínu? Aðeins og grunn. Hún eina lyftu eftir, gerir bara bætur úr því þar. Næst á palli 1 er Shadia Khalid með 100 kg. Stopp! Þetta leit vel út í Árna Stefáni og 3 hvít ljós í kjölfari. Næstur á palli 2, Einar Ingi Jónsson með 110 kg. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Shadia Khalid, 100 kg. Þetta lítur vel út í Shadia, hvað segja dómarar? 3 hvít, glæsilegt, hamingju með þetta. Næst á stöngin er klár á palli 2 fyrir Einar Inga Jónsson. Næst á palli 1 er Herdís Anna Ólafsdóttir með 110 kg. Haniem Khalid, afsakið, með 110 kg. Einar lyftir hratt. Hvað segja dómarar við því? 3 hvít ljós, glæsilegt. Næstur á palli 2 er Benjamin Fanndal Sturluson með 150 kg og stöngin er klár á palli 1 fyrir Haniem Khalid, 110 kg. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Benjamin Fanndal Sturluson, 150 kg. Því miður ekki getið liftað hjá Haniem, hún á eina inni. Næst á palli 1 afsakið er Herdís Anna Ólafsdóttir með 110 kg. Benjamin fór létt með 140 kg, hvað segja dómarar með 150 kg? Stöngin er klár á palli 1 fyrir Herdísi Önnu Ólafsdóttur, 110 kg. Benjamin fær skipun að skila og hvað segja dómarar? 3 hvít ljós, glæsilegt að strafnum. Og næstur á palli 2 er Kolbeinn Óli Gunnarsson með 162,5 kg. Þetta var baráttu hjá Herdísi en því miður aðeins og þungt. Hún á eina tilraun inni, ég held að ef hún peppar sig aðeins þá nær hún svo alveg pottið. Næst á palli 1 þá Eva Dís Valdimarsdóttir með 112,5 kg. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Kolbeinn Óla Gunnarsson, 162,5 kg. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Evu Dís Valdimarsdóttir, 112,5 kg. Kolbeinn lyftir þessu mjög hratt og örugglega. Dómarar eru sáttir, 3 hvít ljós, góða gild lyfta þar. Næstur á palli 2 er Helgi Krisberg Ólafsson með 170 kg. Eva Dís lyftir að miklu öryggi, dómarar sáttir, heldur betur 2 hvít ljós. Og næst þá er Þóra Kristín Ríkarsdóttir með 137,5 kg á palli 1.
Stöngin klár á palli 2 fyrir Helga Kristberg Ólafsson, 170 kíló. Stöngin klár á palli 1 fyrir Þóru Kristínu Ríkarsdóttur, 137,5 kíló. Þetta alvöru barátta hjá honum Helga Kristberg, dómarasáttir. Já, heldur betur, það ein inni. Næstur á palli 2 Friðrik Alvin Grandqvist með 180 kíló. Þóra sýnir stöngin hver ræður með 187,5 kíló. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós, glæsilegt. Næst á palli 1 Signý Lára Kristinsdóttir með 144 kíló. Það annað Íslandsmeti í dag hjá henni. Stöngin klár á palli 2 fyrir Friðrik Alvin Grandqvist. Það engin afsláttur hjá honum Friðrik í dag. 180 kílóin hreyðust vel og 3 hvít ljós. Næstur á palli 2 Kamil Kristóf með 180 kílóin einnig. Við erum klári í Íslandsmet á palli 1. Stöngin klár fyrir Signý Láru Kristinsdóttur, 144 kíló. Annað Íslandsmeti í dag. Stöngin klár á palli 2 fyrir Kamil Kristóf, 180 kíló. Allt í þetta Signý, koma svo. Já, þau lyftu svona samhæft. Þetta var fallegt að sjá. Hvað segja dómarar við þessu? 3 hvít á bæði, glæsilegt. Annað Íslandsmeti komið hjá henni Signíu. Og á palli 1 næst þá Jóna Rún Steingrímsdóttir með 60 kíló og palli 2 að Daniel Patrik Ræli með 182,5 kíló. Stöngin klár á palli 2 fyrir Daniel Patrik Ræli, 182,5 kíló. Stöngin klár á palli 1 fyrir Jónu Rún Steingrímsdóttur, 60 kíló. Og uppfjörða hjá honum Daniel. Hvað segja dómarar við þessu? Já, 2 hvít. Það dugir í dag. Og næstur á palli 2 þá Borgar Unnbjörn Ólafsson með 187,5 kíló. Svakalig barátta hjá Jónu Rún. Hvað segja dómarar við henni? 3 hvít ljós, glæsilegt. Næst á palli 1 þá Mariem Elmandur með 75 kíló. Hún ekki búin að ná gildir lyftu inn, þannig að hún þarf þessa lyftu til að halda sér inn í keppninni. Þannig að mér langar til að heyra í áhorfendum vel núna að styðja hana. Borgar Unnbjörn, stöngin klár, 187,5 kíló á palli 2. Minna þjálfara og aðstofamenn að öll myndataka bönnuð frá þjálfara sjónarhorni á mótinu. Stöngin, hún klár á palli 1 fyrir Mariem Elmandur. Koma svo, hún þarf þessa lyftu til að halda sér inn í mótinu. Má ég heyri ykkur? Hvað segja dómarar við þessu hjá Borgari? Því miður ógild. Svona það. Þannig að næstur á palli 2 Stefán Aðalgeir Stefánsson, 190 kíló. Hvað segja dómarar hjá Mariem? Hékk hún inni. Heldur betur 3 hvít ljós á hana. Glæsilegt. Næst á palli 1 Eva Katrín Danlísdóttir Cassidy með 100 kíló. Palli 2 það ennþá Stefán Aðalgeir Stefánsson með 190 kíló. Stöngin klár fyrir Stefán Aðalgeir Stefánsson, 190 kíló.
Stöngin er klár og palli 1 fyrir Evu Katrínu Danlísdóttur Cassidy, 100 kíló. Sannfærandi lifta hjá honum Stefáni Aðalgeir. Hvað segja dómarar við henni? 3 hvít ljós á kallinn, heldur betur. Og næstur er þá Þórður Skjaldberg við 196 kíló. Það er Íslandsmet í 105 kíló á Sub Junior floknum. Nei, herru. Já, herru, hérna. Jú, þetta er rétt. Ok, þetta er rétt. Næst á palli 1 er Shadia Khalid með 110 kíló. Góð og gill lifta hana undan, lítið mér. Það er svona að vera í mótstjórn og á mæknum. Annars það skiptir sér af. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Þór Skjaldberg, stöngin er klár á palli 1 fyrir Shadia Khalid. Koma svo Þórður. Ná þessu Íslandsmeti. Þórður fer djúpt, missir hann aðeins fram. Ég held hann getur nú alveg náð þessu. Aðeins að ná vopnum sínum bara. Hvað segja dómarar við liftinu hjá henni Shadia? Gunnur. Hún segir gott og gilt, en hún þarf samt að íta á hvíta takkan aftur. Herru. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Magnús Dreka Dabersson. Hann ætlar í 210 kíló. Shadia. Að minnsta kosti er Herdís Anna Ólafsdóttir næst á palli 1 með 110 kíló. Hvað segja dómarar við liftinu hjá Magnúsi Dreka? Því miður aðeins of grunn. Hann á eina inni, þannig að hann getur nú ennþá liftið þessu auðvitað. Já, ég veit það. Og þarna kemur dómurinn, það verður 3 hvít á hana Shadiu. Stöngin er klár fyrir Herdísi Önnu Ólafsdóttur, 110 kíló. Og það var ógilt hjá Magnúsi Dreka. Og Árni Stefán Bergmann er þá næstur á palli 2 með 112 kíló. Því miður aðeins og þungt í dag fyrir hennar Herdísi. Það er svona, þau vil ekki alveg vinna með manni loðinn stundum. Næst á palli 1 er þá Hanim Khalid með 112,5 kíló. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Árna Stefán Bergmann. 112 kíló. Minna aðstofamenn og dómarum að vera ekki að lemja menn í augsýn áhorfenda. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Hanim Khalid, 112,5 kíló. Það er svo grunnt. Eða hvað? Góð barátta hjá Hanim, hvað segja dómarar við þessu? Tökvitt, glæsilegt. Næstur á palli 2 er Einar Ingi Jóhannsson með 115 kíló. Á palli 1 er Eva Dís Valdemarsdóttir með 115 kíló. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Einar Inga Jóhannsson, 115 kíló. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Evu Dís Valdemarsdóttur.
Þetta leit mjög samfærið út hjá hann Einar Inga og 3 hvítt ljós á kallinn, heldur betur. Hvað gerir Eva Dís með 115 kíló? Næstur á palli 2 er Benjamin Fanndal Sturluson með 160 kíló. Já, flott baráttu Eva Dís. Hvað segja dómarar við þessu? Svo grund. Svona það. Og þá næst á palli 1 er Þóra Kristín Ríkharðsdóttir með 147,5 kíló. Stöngin klár á palli 2 fyrir Benjamin Fanndal Sturluson, 160 kíló. Stöngin klár á palli 1 fyrir Þóru Kristínu, 147,5 kíló. Benjamin liftir að miklu öryggi, eru dómarar sáttir, heldur betur 3 hvítt ljós. Næstur á palli 2 Kolbeinn Óli Gunnarsson með 172,5 kíló. Þvílík barátta hjá Þóru Kristínu, aðeins og þungt í dag. Því miður, og við fáum 150 kíló á stöngina fyrir Signýju Láru Kristinsdóttur í 3. Íslandsmeti í dag. Í hennar flokki, 69 kíló flokki junior kvenna. Hún er ekkert langt frá opnamitinu og stöngin klár á palli 2 fyrir Kolbeinn Óla Gunnarsson, 172,5 kíló. Og stöngin klár fyrir Signýju Láru, 150 kíló. Kolbeinn liftir hratt og örugglega, dómarar sáttir við dýftina. 3 hvítt ljós. Næstur á palli 2 er Helgi Kristberg Ólafsson með 175 kíló. Kom og svo Signý, 3. Íslandsmeti í dag. Stöngin klár á palli 2 fyrir Helga Kristberg Ólafsson, 175 kíló. Ekki kíló inni á Signýju Láru, hvað segja dómarar við þessu? Og grund. Það er skila á snemma, veit ekki. Siki. Einhversir, þá næst á palli 1 er Orleifur Svanur Aðalsteinsson og þar með hefst seinna hol á palli 1. Hann ætlar að opna 80 kílóum. Helgi Kristberg liftir að miklu öryggi. Hvað segja dómarar? 2 hvítt ljós, glæsilegt. Og næstur á palli 2 þá er Friðrik Alven Grandqvist með 190 kíló. Stöngin klár á palli 1 fyrir Örlyg Svan Aðalsteinsson. Stöngin klár á palli 2 fyrir Friðrik Alven Grandqvist. Þrjú hvítt ljós og Örlyg Svan, gott og gilt þar. Hvað segja dómarar? Sama hjá Friðrik, flott barátta hjá honum. Næstur á palli 1 er Jóel Ben Tompkins með 105 kíló. Næstur á palli 2 er Borgar Unnbjörn Ólafsson með 190 kíló. Stöngin klár á palli 2 fyrir Borgar Unnbjörn, 190 kíló. Stöngin klár á palli 1 fyrir Jóel Ben Tompkins, 105 kíló. Það er mjög samfærandi á Borgari. Dómarar sáttir, heldur betur 3 hvítt ljós á kallinn. Næstur á palli 2 er Daniel Patrik Græli með 195 kíló. Næstur á palli 2 er Jóel, að sjálfsögðu með gott og gilt í 105 kíló. En næstur á palli 1 er
Grímur Nói Pétursson með 110 kíló. Og stöngin klár á palli 1 fyrir Grím Nóa Pétursson, 110 kíló. Stöngin klár á palli 2 fyrir Daniel Patrik Ræli. Grímur Nói Pétursson, stöngin klár. Hefur ykkur séð Grím? Það eru 15 sekúndur hlaustu. Því miður ógilt hjá Daniel Patrik. Næstur á palli 2 er Stefán Aðalgeir með 195 kíló. 5 sekúndur eftir á Grím. Og stöngin klár á palli 2 fyrir Stefán Aðalgeir, 195 kíló. Náði Grímur þessu á réttum tíma. Já, 2 hvít ljós á kallinn. Heldur betur, næstur er Hrafn Hafstað Hrafnsson með 127,5 kíló á palli 1. Svo þungt hjá Stefáni í dag. Stöngin klár á palli 1 fyrir Hrafn Hafstað, 127,5 kíló. Næstur á palli 2 er Þórður Skjaldberg við 196 kílóin aftur. Hann vill þetta met og rúlaði aðeins framhjá honum stöngin á hann í botninum. Ég held að ef hann nær að halda þessu innan skefjafn þá mun þetta nú fara upp hjá honum. Hrafn Hafstað lyftir hratt og létt. Hvað segja dómarar? 2 hvít, það er ekki meira það. Glæsilegt góð, getur liftað þar. Andri Snær Einarsson er næstur á palli 1 með 130 kíló. Stöngin klár á palli 2 fyrir Þór Skjaldberg, 196 kíló. Koma svo tilraun til Íslandsmet. Stöngin klár fyrir Andra Snær Einarsson. Svo sannkölluð RP10 lyfta, ekki neitt inni hjá Þórði og 3 hvít ljós á kallinn. Nýtt Íslandsmet í Sub Junior 105 kíló flokki á Þór Skjaldberg. Næstur er þá Kamil Kristóf Portrikus með 196,5 kíló. Hvað segja dómarar við lyftunni á Andra Snær Einarsssyni? Góð og gild, heldur betur 3 hvít ljós. Næstur á palli 1 er Alexander Fannar Hallsson með 145 kíló. Stöngin klár á palli 1 fyrir Alexander Fannar Hallsson, 155 kíló. Stöngin klár á palli 2 fyrir Kamil Kristóf, 196,5 kíló. Nær hann að bæta metið sem hann var að setja, hann Þórður Skjaldberg. Hann er mættur í metahug á norðan, hann Kamil. Hvað segja dómar á palli 1? 3 hvít ljós og Alexander Fannar glæsilegt. Næstur á palli 1 er Kristófur Máni Sveinsson með 145 kíló. Kamil lyftir þungt og er það eftir reglunum í heldur betur. 3 hvít ljós, nýtt Íslandsmet á kallinn. Stöngin klár fyrir Kristófur Máni Sveinsson, 145 kíló á palli 1. Næstur á palli 2 er Magnús Dreki Dabersson með 210 kíló. Magnús Dreki hefur ekki náð inn gildri lyftu. Það er því að döða drepast, beygja að deyja fyrir kallinn.
Stöngin klár fyrir Magnús Dregamaður Eiríkur, hvetjum strákinn áfram, hann dettur út úr keppninu og hann næri svo ekki. Kristófer grændar út 155 kílóin, hvað segja dómarar við þessu? 3 hvítt ljós á kallinn. Og næstur á palli 1 er Andrés Þór Jóhannsson með 155 kíló. Og fór hann nú djúpt að Magnús Dreki, það vantar ekki powerið. Já, góð og gill lift á kallinn. Hann heldur sér inn í mótinu, stöngin klár á palli 1 fyrir Andrés Þór Jóhannsson. Næstur á palli 2 er Ívar Máni Hrannarsson með 122,5 kíló. Jájá, Andrés Þór lifti mjög samfærdi, hvað segja dómarar? 3 hvítt ljós. Stöngin klár á palli 2 fyrir Ívar Mána Hrannarsson, 122,5 kíló. Næst á palli 1 er Anton Haukur Þórlindsson með 160 kíló. Stöngin klár á palli 1 fyrir Anton Hauk Þórlindsson, 160 kíló. Eru dómarar sáttir á Antoni, hvað segja þeir? 3 hvítt ljós á Anton Hauk, glæsilegt. Næstur á palli 1 er Ragnar Ingi Ragnarsson með 160 kíló. Næstur á palli 2 er Sveinn Ómar Sigurðsson með 155 kíló. Þetta var allt gott og gilt hjá Ívani Mána, sjálfsögðu. Eitthvað stopp á palli 1. Nei, ok. Stöngin klár á palli 1 fyrir Ragnar Inga Ragnarsson, 160 kíló. Stöngin klár á palli 2 fyrir Sveinn Ómar Sigurðsson. Komaði skilabóðum til fyrirmætti formanns Ármann að vera ekki að mynda á pallinum. Helgi Brím, hætt að mynda liftunar. 3 hvítt ljós á Ragnar Inga Ragnarsson. Næstur er Andri Fannar Arnarsson með Ragnar Ingi Ragnarsson með 160 kíló. Sveinn Ómar með 2 hvítt ljós og góð geta liftu á palli 2. Snorri Steinn Ingolfsson næstur með 160 kíló. Stöngin klár á palli 2 fyrir Snorra Steinn Ingolfsson, 160 kíló. Stöngin klár á palli 1 fyrir Andra Fannar Aronsson. Þetta leit vel út hjá Andra Fannar, hvað segja dómarar? 3 hvítt ljós, glæsilegt. Næstur á palli 1 er Gunnar Ragnarsson með 185 kíló. Og næstur á palli 2, Snorri Steinn með 3 hvítt ljós og næstur á palli 2 er Helgi Níljóníus Martinsson. Glænýtt nafn fyrir mér, glæsilegt, 160 kíló sem hann ætlar að lifta. Stöngin klár á palli 1 fyrir Gunnar Ragnarsson. Stöngin klár á palli 2 fyrir Helga Níljóníus Martinsson.
þetta gott að gilda Gunnari, heldur betur, hrikalega flott liftið á Gunnari. Þar næstur á palli 1 er Örlygur Svanur Aðalsteinsson með 87,5 kg. Næstur á palli 2, því miður aðeins og ég veit ekki, það eitthvað tækning á lyftunni á honum Helga. Það allt í lagi, hann verður bara að bæta úr því. Aðalsteinn Þorsteinsson er næstur á palli 2 með 180 kg. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Örlyg Svan Aðalsteinsson, 87,5 kg. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Aðalsteinn Þorsteinsson. Stanginnar eru klárar. Mjög samfærandi liftið á honum Örlygi. Hvað segja dómarar? 3 hvítt ljós á kallinn, glæsilegt. Næstur á palli 1 er þá Jóel Ben Tomkins með 115 kg og 3 hvítt ljós á Aðalsteinn Þorsteinsson, glæsilegt. Næstur á palli 2 er Arnar Gaui Björnsson með 185 kg. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Jóel Ben Tomkins, 115 kg. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Arnar Gaui Björnsson. Jóel liftir að miklu öryggi. Og það eru 2 hvítt ljós á kallinn, glæsilegt góð gilt lifta hjá honum Jóel. Næstur á palli 1 er Grímur Nói Pétursson með 120 kg. Gott og góð gilt lifta hjá Arnari Gauja. Hrikalega flottur kallinn. Næstur á palli 2 Steinar Bragi Jónsson með 200 kg. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Grím Nóa Pétursson, 120 kg. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Steinar Bragi Jónsson, 200 kg. Og góð gilt lifta á Grím Nóa. Og þá er næstur á palli 1 er Hafstað Hrafnsson með 182,5 kg. Steinar liftir að miklu öryggi. Hvað segja dómarar við þessu? 3 hvítt ljós. Næstur á palli 2 er Marcos Pérez Valencia með 202,5 kg. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Hafstað Hrafnsson, 182,5 kg. Upp. Já, glæsilegt. Og stöngin er klár á palli 2 fyrir Marcos Pérez Valencia. Spurning hvort að stangamenn á palli 1, við getum fengið 1 lánaðan þaðan. Í næstu lyftu. Næstur á palli 1 er Andri Snær Einarsson með 140 kg. Já, no power í honum, Marcos. Hvað segja dómarar við þessu? 3 hvítt ljós, glæsilegt. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Andra Snæ Einarsson. Næstur á palli 2 er Máni Freyr Helgason með 215 kg. Arna, getur leyst af Fribba. Fribbi kemur yfir, Gísli, þú fer í stangavörslu á palli 2. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Mána Frey Helgason.
Flott barátta hjá honum Andra Snæ. Hvað segja dómarar við þessu? 3 hvít ljós og kallinn, glæsilegt. Á palli 1. Næstur er Kristófer Máni Sveinsson með 152,5 kíló. Máni gerir sér geggjaðan feeling í og opnar í 215 kílóum. Máni liftar miklu öryggi, hvað segja dómarar við þessu? 3 hvít ljós á kallinn, glæsilegt. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Kristófer Máni Sveinsson, 152,5 kíló. Og við fáum á pall 2, 240 kíló á stöngina fyrir Hinrik Veigar Hinriksson. Aðeins og þungt hjá hann Kristófer Mána. Hann á eina inni, hann mun nú örugglega ná svo á hörkunni. Næstur á palli 1 er Alexander Fannar Hallsson með 160 kíló. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Alexander Fannar Hallsson. Hvað segja dómarar við liftunni á Hinriki? 3 hvít ljós, glæsilegt, gott og gilt. Næst á palli 2 höfum við Helga Jón Sigurðsson, 170 kílóum. Þetta er Íslandsmeistaratillurinn hjá honum Helga Jón, mér sagt. Góð og gilt lifta hjá Alexander Fannar. Og stöngin er klár fyrir Helga Jón Sigurðsson, 270 kíló. Íslandsmeistaratillurinn í 105 kíló á flokki junior. Það er eitthvað í vatninu út á Skaga. Hrikalega sterkur drengurinn. Nú er bara að lifta þessu öryggi. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Anton Haug Þólidsson. Glæsilegt hjá Helga, hvað segja dómarar við þessu? 2 hvít, góð og gilt lifta. Þá næstur á palli 2 er Ívar Máni Hrannarsson með 132,5 kíló. Hvít ljós og Anton Haug Þólidsson, 165 kíló. Næstur á palli 1 er Andrés Þór Jóhannsson, 170 kíló. Stöngin klár á palli 1 fyrir Andrés Þór Jóhannsson, 170 kíló. Stöngin er klár, palli 2 fyrir Ívar Mána Hrannarsson. Aðeins svo þungt hjá honum Andrési. Hann á eina tilraun eftir. Það er bara að gera sér geggjaðan feeling í og taka inn í næstu tilraun. Maðurinn með Randy Rhodes hárið, hrikalegur. Hvað segja dómarar? Glæsilegt, 3 hvít ljós. Og Sveinn Ómar Sigurðsson er næstur á palli 2 með 162,5 kíló. Næstur á palli 1 er Ragnar Ingi Ragnarsson með 173 kíló. Sem er tilraun til Íslandsmet í 66 kílóa sub-junior.
Stöngin klár á palli 2 fyrir Svein Ómar Sigurðsson, 172,5 kg. Þetta er ekki Ragnar ekki. Hvað segja dómar á þessu Sveini? 3 gull ljós og 3 gull ljós á Ragnar Inga! Íslandsmeti komið í hús, mínus 66 kg flokki Sub Junior. Næstur á palli 1 er Gunnar Ragnarsson með Andri Fannar Aronsson með 195 kg. Næstur á palli 2 er Snorri Steinn Ingúrsson með 170 kg. Stöngin klár á palli 2 fyrir Snorra Steinn Ingúrsson. Stöngin klár á palli 1 afsakið fyrir Andra Fannar Aronsson. Og upp fyrir hún hjá hún Snorra Steini. 3 gull ljós á kallinn. Næstur á palli 2 er Helgi Níljóníus Martinsson með 170 kg. Hvað segja dómarar við liftinu Andra Fannari? 3 gull ljós á kallinn, 195 kg, góðgil. Næstur á palli 1 er Gunnar Ragnarsson með 200 kg. Stöngin klár á palli 1 fyrir Gunnar Ragnarsson. Stöngin klár á palli 2 fyrir Helga Níljóníus Martinsson. Ríkali barða hana hjá Gunnari. Hvað segja dómarar? Og svo sem líka Helga. 3 gull ljós á báða, glæsilegt. Næstur á palli 1 er Örlygur Svanur Aðalsteinsson með 92,5 kg. Næstur á palli 2 er Aðalsteinn Þorsteinsson með 187,5 kg. Stöngin klár á palli 1. Stöngin klár á palli 1 fyrir Örlygur Svanur, stöngin klár á palli 2 fyrir Aðalsteinn Þorsteinsson. Stanginar eru klárar. Aðeins og þungt hjá honum Örli í dag, þeim miður, en 3 gull ljós á Aðalsteinn. Næstur á palli 1 er Jóel Ben Tompkins með 125 kg. Næstur á palli 2 er Arnar Gaui Björnsson með 200 kg. Stöngin klár á palli 1 fyrir Jóel Ben Tompkins, 125 kg. Stöngin klár á palli 2 fyrir Arnar Gaui Björnsson.
Jói lyftir að miklu öryggi, aðeins og grund því miður. Næstur á palli 1 er Grímur Nói Pétursson með 185 kíló. Aðeins og þungt fyrir Arnar Gauði því miður 200 kílóin. Hann á eina inni, hann næri þessu þá. Ekki váatri Steinar Bragi Jónsson næstur á palli 2 með 210 kíló. Næstur á palli 1, Grímur Nói Pétursson, 185 kíló. Stöngin er klár fyrir Grím Nói Pétursson, 185 kíló á palli 1. Því miður ógilt hjá Grími, aðeins og þung. Stöngin er klár fyrir Steinar Bragi Jónsson, 210 kíló. Næstur á palli 1 er Hafstad Hrafnarsson með 142 kíló, 0,5. Og það er gott og gilt af Steinari Braga. Róbert Guðbrandsson. Róbert! Stöngin er klár á palli 1 fyrir Hrafn Hafstad Hrafnsson. Hvað er ég að gera? Já, hann er rétt brandið. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Marcos Pérez Valencia, 215 kíló. Og góð og gill lyfta hjá Hrafni Hafstad Hrafnsinni. Næstur á palli 1 er Andri Snær Einarsson með 147,5 kíló. Biðja keppendur að bíða á palli 1. 3 hvít ljós og Marcos Pérez Valencia, glæsilegt. Næstur á palli 2, Máni Freyr Helgason með 230 kíló. Og stöngin er klár fyrir Andra Snæ Einarsson, 147,5 kíló á palli 1. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Mána Freyr Helgason. Biðja keppendur að halda við stöngina. Allir góðir. Mjög og þungt hjá Andra. Hvað gerir Máni Freyr með 230 kílóin? Hann var skipun að skila 3 hvít ljós á kallinn, 280 kíló góð og gild. Næstur á palli 1 er Kristóður Máni Sveinsson með 192,5 kíló sem hann rakka aftur upp lóðunum. Og Hinrik Veigar er næstur á palli 2 með 255 kíló. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Hinrik Veigar Hinriksson, 255 kíló. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Kristóður Máni Sveinsson.
Það er svo þungt fyrir Kristófi Mána því miður. Næstur á palli 1 er Alexander Fannar Hallsson með 162,5. Mjög sannfærandi lyfti á Hinriki Veigar. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós á kallinn. Næstur á palli 2 er þá Helgi Jón Sigurðsson með 282,5 kíló. Stöngin er klár fyrir, já, ok. Því miður og þungt hjá Alexander, eða fór, já, tæknilega ógild. Já, og þá næstur er Anton Haukur Þólinsson með 170 kíló á palli 1. Ríkalið þín. Misti stöngin aðeins fram, ég held hann einu alveg inni fyrir þessu. Og stöngin er klár á palli 1 fyrir Anton Hauk Þólinsson. Næstur á palli 2 er Ívar Máni Hrannarsson með 187,5 kíló. Og það lítur vel út hjá hann Antoni Hauki. Hvað segja dómarar? 3 hvítt ljós, glæsilegt. Og þá næstur á palli 1 er Andrés Þór Jónsson með 170 kíló. 3 hvítt ljós, svona, já, eins og þetta er. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Ívar Mána Hrannarsson, 187,5 kíló. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Andrés Þór Jónsson, 170 kíló. Og Ívar alveg grændar út 187,5 kíló og 3 hvítt ljós á kallinn. Ríkalegur. Næstur á palli 2 er Sveinn Ómar Sigurðsson með 172,5 kíló. Og því miður ógilt hjá Andrési, en næstur á palli 1 er Ragnar Ingi Ragnarsson með 180 kíló. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Sveinn Ómar Sigurðsson. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Ragnar Inga Ragnarsson. Sveinn Ómar stendur upp með þetta, Ragnar Ingi ekki. Og það er þá bara auðvitað, það eru 3 rauð og 3 hvít. Næstur á palli 1 er Aron Fannar Arnarsson með 225 kíló. Næstur á palli 2 er Snorri Steinn Ingólfsson með 180 kíló. Stöngin er klár fyrir Andra Fannar Arnarsson, 225 kíló. Stöngin er klár fyrir Snorra Steinn Ingólfsson, 180 kíló.
Andri fann að mjög nálægt þessu 200 er sennilega farið. Því miður aðeins og þungt í dag. Næstur á palli 1 er Gunnar Ragnarsson með 208 kíló sem er tilraun til Íslandsmets í -74 kíló á flokki Karla Sult Junior. Aðeins og þungt og Snorra Steini því miður. Næstur er þá Snorri Steini er næstur þá með 180 kíló. Nei, það er rétt. Helgi Níel Jóhannesson Martinsson með næstur með 180 kíló á palli 2. Stöngin er klár á palli 1, stöngin er klár á palli 2. Stanginnar eru klárar fyrir Gunnar Ragnarsson og Helga Níel Jóhannesson Martinsson. Mjög samfærandi lifta hjá Helga og 3 hvítt ljós á kallinn, glæsilegt. Kom 192 kíló stöngina á palli 2 fyrir Aðstein Þorsteinsson. Aðeins og þungt hjá honum Gunnari í dag. Því miður. Þar með lýkur keppni í hnébeygju á palli 1. Og stöngin er klár á palli 2 fyrir Aðstein Þorsteinsson, 192,5 kíló. Og hann skilar stönginni. Hvað segja dómarar? 3 hvítt ljós, glæsilegt. Næstur á palli 2 er Arnar Gaui Björnsson með 200 kíló. Við að stanga menn á palli 1 að gera rekkan tilbúin fyrir bekkpressu. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Arnar Gaui Björnsson. Þetta er hans önnur tilraun með 200 kílóin. Síðast þá held ég hann bara ekki vilja þetta nógu mikið. Núna, allt í þetta. Skítið. Já, og upp fer það. Það lítur mjög vel út hjá honum, hvað segja dómarar? 3 hvítt ljós, glæsilegt, 200 kíló í hús. Næstur eftir honum er Steinar Bragi Jónsson með 217,5 kíló. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Steinar Bragi Jónsson, 217,5 kíló. Austfara, hann er mættur hér að austan til að lyfta þessu upp. Allt í það! Hvað segja dómarar? Sáttum í dýft? Heldur betur, 2 hvítt ljós. Og kallinn, næstur þá er Marcos Pérez Valencia með 222,5 kíló á palli 2.
Og stöngin klár fyrir Marcos. Andeli. Þvílíkt og annað Latino Power þarna var, wow, 225 kílóin, 222,5 segi og 3 hvít ljós á kallinn. Þá næstur Máni Freyr Helgason, hann ætlar í 240,5 kíló, sem þýðir hvað? Jú, það Íslandsmet í mínus 90 og 83 kíló flokki junior. Alexander sýnir Kristleifi yfir dómara metaskífuna svo kölluðu. Þær eru sér hannar, eru akkurat 250 grömm. Eins og venjulegu skammtur að nautasteik á veitingahúsi. Þær eru upp á lásnum. Það eru stöngin, hún klár fyrir Mána Frey Helgason. 240,5 kíló. Já, það var ekki gramm inni þannig held ég og 3 hvít ljós á kallinn, glæsilegur og eftir honum Hinrik Veigar Hinriksson, hann ætlar í 262,5 kíló í mínus 105 kíló á flokki junior. Hann á heimavelli, ég held að þetta muni fara upp. Ekki alveg rétt á stönginni þannig. Já, Lexa. Það engin afsláttur hér í dag. Við viljum hafa sömu þyngd báðum megin og rétta þyngd. Ég held að við sem komum þetta rétt núna á stöngina. Og stöngin klár, eru þið klár? Hinrik Veigar Hinriksson, 262,5 kíló. Aðeins og þungt. Ég held að 260 er farið, djöfull munaði litlu. Það sem og þá fáum við þyngstu beygju dagsins í dag. 282,5 kíló. Það hann Helgi Jón. Það vantaði smá upp á síðast. Hann var hásbreytt frá þessu. Og núna ætlar hann að koma og sækja lyftuna. Eins og segja, hásbreytt frá þessu. Þetta ný tilraun. Þetta tilraun til nýs Íslandsmets. Í 105 kíló flokki junior kalla. Það sem sagt undir 23 ára, eða 23 ára og yngri. Stöngin klár! Helgi, ertu klár? 282,5 kíló.
rosalega lítið upp á hana. Það var samfærið á leiðinu upp en því miður stoppaði hún bara. Og þá gerum við 10 mínúta hlé á keppni og komum þá aftur í beppbremsuna. It's okay.
Jæja, biðja starfsmenn að koma sér fyrir. Förum að byrja bekkinn. Á palli 1 ætlar hún Jóhanna Rún Steingrímsdóttir að opna í 27,5 kg. Á palli 2 ætlar hann Árni Stefán Bergmann að opna í 75 kg. Sebastian. Herru, fara og græði. Mjög spár. Ok, við erum þá fullmannaðar á öllum pöllum, allir sáttir, allir dómarar mættir, allir að fylgjast með og þar með lýsi yfir að stöngin er klár fyrir Jóhanna Rún Steingrímsdóttir og stöngin er klár fyrir Árna Stefán Bergmann. Minni keppendur á að hlusta á dómarana. Því miður ógilt hjá Árna Stefáni. Næstur á palli 2 er Einar Ingi Jónsson með 90 kg. Á palli 1 er Gunnur eitthvað að slóra. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Einar Inga Jónsson. 90 kg. Og liftan var gild hjá henni Jóhannu Rún Steingrímsdóttur. Mariam El Mandour er næst með 40 kg á palli 1. Byrja berst takið. Hvað segja dómarar við liftinu Einar Inga? Hún er góð og gild, glæsilegt.
og stöngin klár á palli 1 fyrir Mariem Elmandur, 40 kg. Næstur á palli 2 Fredrik Alvin Grandqvist með 100 kg. Og það eru 3 hvít ljós og Mariem Elmandur, 40 kg. Sé ekki nokkuð skapaðan hlut. Stöngin klár fyrir Fredrik Alvin Grandqvist, 100 kg. Stöngin klár fyrir Mariem Nei, hún ekki klár. Næst á palli 1 Eva Katrín Danlisdóttir Cassidy með 42,5 kg. Eitthvað tæknin að bregðast mér, þannig ég sé ekki neitt hver næstur. Slökkum á. Stöngin klár á palli 1 fyrir Evu Katrínu Danlisdóttir Cassidy, 42,5 kg. Næstur á palli 2 Borgar Unnbjörn Ólafsson með 100 kg. Stöngin klár fyrir Borgar Unnbjörn Ólafsson, 100 kg. 3 hvít ljós og Evu Katrínu Danlisdóttir með 42,5 kg. Þetta eitthvað svona sorg. Og það gott og gilt hjá honum Borgari Unnbirni. 100 kg komið þar á blað. Stöngin klár á palli 1 fyrir Herdísi Önnu Ólafsdóttur, 45 kg. Stöngin klár fyrir Herdísi Önnu. Stöngin klár fyrir Helga Krisberg. Og það 3 hvít ljós á Herdísi Önnu, 45 kg. Næst á palli 1 Shadia Khalid með 55 kg. Hvað segja dómarar við lyftunni Helga Krisbergi, 100 kg. 3 hvít ljós, gott og gilt hjá kallinum. Næstur á palli 2 Kolbeinn Óli Gunnarsson með 107,5 kg. Stöngin klár á palli 1 fyrir Shadia Khalid, 55 kg. Stöngin klár á palli 2 fyrir Kolbeinn Óli Gunnarsson, 107,5 kg. Dómarar, það eitthvað tækningalla á lyftunni á henni Shadia. Hvað segja dómarar hjá Kolbeini? Sami gallið þar. Það lyftir rassinum. Æri, skiptir ekki máli. Herru, næst þá Haniem Khalid með 60 kg á palli 1. Á palli 2 það Stefán Aðalgeir Stefánsson með 110 kg. Stöngin klár á palli 1 og 2. Stangin eru klárar fyrir Haniem Khalid og Stefán Aðalgeir Stefánsson. Eitthvað óvinni þungi á henni Haniem. Bara reyðust ekki. Allan við þá næst á palli 1 Eva Dís Valdemarsdóttir með 60 kg. Hvað segja dómarar við lyftunni og Stefáni Aðalgeiri Stefánsinni? Hún góð og gild, 2 á móti 1. Næstur á palli, stöngin klár á palli 1 fyrir Evu Dís Valdemarsdóttur, 60 kg. Næstur á palli 2 Kamil Kristóf með 120 kg.
Stöngin klár á palli 2 fyrir Kamil Kristoff. Og hvað segja dómararnir við liftinu Evu Dís? 3 hvít ljós, glæsilegt. Næst þá Signý Lára Kristinsdóttir á palli 1 með 65 kíló. Mikinn leik í beginni en áðan. Opnaði þær í mitti. Kamil liftir að miklu öryggi og uppsker 3 hvít ljós í staðinn. Næstur á palli 2 Daniel Patrik Riley með 130 kíló og stöngin klár á palli 1 fyrir Signíu Láru 65 kíló. Stöngin klár á palli 2 fyrir Daniel Patrik Riley 130 kíló. Daniel segir Róberti frá uppáhalds erindinu sínu í uppáhaldslæðinu sínum. Allavega 3 hvít ljós á Signíu Láru Kristinsdóttur. Og við fáum á 70 kíló stöngina fyrir Hildi Kristínu Pétursdóttir á palli 1. Daniel liftir að miklu öryggi. 3 hvít ljós á kallinn, heldur betur. Næstur á palli 2 Þórður Skjaldberg með 122,5 kíló. Stöngin klár fyrir Hildi Kristínu Pétursdóttur 70 kíló. Stöngin klár á palli 2 fyrir Þór Skjaldberg 122,5 kíló. Þetta dómarar, já við Hildi Kristínu, já 3 hvít ljós á konuna, hikalega flott og Þóra Kristín Ríkarsdóttir ætlar í 70 kílóin á palli 1. Þóruð skipin að skila og 3 hvít ljós frá dómurum, glæsilegt. Næstur á palli 2 Benjamin Fandal Sturluson með 140 kíló. Stöngin klár á palli 1 fyrir Þóru Kristínu, 70 kíló. Stöngin klár á palli 2 fyrir Benjamin Fandal, 140 kíló. Leit mjög vel út á Þóru og dómarar eru sáttir, 3 hvít ljós, glæsilegt. Næst á palli 1 þá Jóhanna Rún Steingrímsdóttir með 30 kíló. Þetta leit mjög samfærandi út hjá honum Benjamin. Eru dómarar sáttir? Kristleifur allar að bíða með dóminn. Og stöngin klár á palli 1 fyrir Jóhannu Rún Steingrímsdóttur. Því miður ógilt hjá Benjamin Fandal. Næstur á palli 2 Magnús Dreki Dabersson með 160 kíló. Fólk er rosalega mikið að ræða eitthvað hérna á palli 2. Það er móti í gangi, ég ætla að biðja ykkur að vera að gera það ykkur einn tíma. Stöngin klár á palli 2 fyrir Magnúsi Dreka Dabarsinni. Og það eru 3 hvít ljós á Evu Katrínu Cassidy með 45 kíló. Næst á palli 1 Mariam El Mandur með 45 kíló. Stendur Mariam El Mandur hjá mér, nú veit ég ekki. Eva Katrín Danielsdóttir Cassidy þá næst með 45 kíló. Við stangum að yfirfara hæðina á rekkanum og safetyum. Magnús Dreki lyfti þungt.
og uppsker. Koma svo Grímsleifur. Stöngin klár á palli 1 og 3 gull ljós á Magnús Dreka. Næstur á palli 2 er Árni Stefán Bergmann með 80 kíló. Stöngin klár á palli 2. 3 gull ljós á Evu Katrínu. Næst er þá Miriam Elmandur með 45 kíló. Stöngin klár á palli 1 fyrir Miriam Elmandur 45 kíló. Árni Stefán með góða gítarlifti 3 gull ljós á palli 2. Næstur á palli 2 er Einar Ingi Jónsson 95 kíló. Þetta leit vel út á Miriam og 3 gull ljós á hana. Næst á palli 1 er Herdís Anna Ólafsdóttir með 47,5 kíló. Stöngin klár á palli 2 fyrir Einar Ingi Jónsson 95 kíló. Stöngin klár fyrir Herdís Önnu Ólafsdóttir 47,5 kíló á palli 1. Einar liftar að miklu öryggi og fær 3 gull ljós, glæsilegur. Næstur á palli 2 er þá Friðrik Alvin Grandqvist 105 kíló. Stöngin klár fyrir Friðrik Alvin Grandqvist á palli 2. Því miður ógilt að Herdísi Önnu. Hvað segja dómarar fyrir Friðrik Alvin? Því miður ógilt líka. Og við fáum því á pall 1 hana Haniem Khalid sem ætlar inn í 60 kíló annars skiptið og á palli 2 er að Borgar Unnbjörn Ólafsson sem ætlar í 107,5 kíló. Bara heitum hérna og sitja á. Þú lappaði bara hérna bak. Stöngin klár á palli 2 fyrir Borgar Unnbjörn Ólafsson. Stöngin klár á palli 1 fyrir Haniem Khalid. Miður aðeins og þútti á Borgari. Og 3 gull ljós á Haniem Khalid. Næst á palli 1 er þá Shadia Khalid með 60 kíló. Hvort eru skildar, ætla ekki að segja neitt um það. Á palli 2 þá er það Helgi Krinsberg Ólafsson sem ætlar í 107 kíló, 0,5. Stöngin klár á palli 1 fyrir Shadia Khalid. Stöngin klár á palli 2 fyrir Helga Krinsberg. Þetta fíkur upp á Shadíu og það eru 3 gull ljós á hana. Næst á palli 1 er Eva Dís Valdimarsdóttir með 65,5 kíló og það er metstilraun í 63 kíló flokki kvenna sub junior. Allt gott og gilt hana á palli 2 og næstur þar er Kolbeinn Óli Gunnarsson með 110 kíló.
Stöngin klár á palli 2 fyrir Kolbeinn Óla Gunnarsson. Stöngin klár á palli 1 fyrir Evu Dís Valdemarsdóttur í tilraun til Íslandsmets í mínus 63 kg á flokki kvenna sub junior eða ungmennaflokki 65,5 kg. Aðeins og þúndu Evu, en ég held hún eigi eina tilraun eftir. En gott og gilt hjá Kolbeinni, þrjúhvít ljós. Næst á palli 1 er Signý Lára Kristinsdóttir, hún ætlar í 70 kg. Á palli 2 er það Stefán Alge Stefánsson, hann ætlar í 117,5 kg. Stöngin klár á palli 2, Stefán Alge Stefánsson, 117,5 kg. Stöngin klár á palli 1, Signý Lára Kristinsdóttir, 70 kg. Þetta flýgur upp að kassanum með Stefáni Aðalgeiri. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós á kallinn. Næstur Kamil Kristóf Portrígus með 130 kg á palli 2. Hvað gerir Signý Lára með 70 kg-inn? Flýgur að kassanum með Signý og það stöngin klár fyrir Kamil Kristóf Portrígus, 130 kg. 3 hvít ljós á Signý Láru Kristinsdóttir. Næst á palli 1 Hildur Kristín Pétursdóttir í mínus 69 kg á flokki sub junior. Hún ætlar í 75 kg. Stöngin klár á palli 1 fyrir Hildi Kristínu Pétursdóttur, 75 kg. Kamil skilar stöngina miklu öryggi og fær 3 hvít ljós. Og næstur á palli 2 þá Daniel Patrik Ræli með 135 kg. Hildur Kristín skilar, þetta flaug alveg upp að kassanum. Hvað segja dómarar við þessu? Það eru 3 hvít ljós. Stöngin klár á palli 2 fyrir Daniel Patrik Ræli. Næst á palli 1 Þóra Kristín Ríkarsdóttir með 75 kg. Stöngin klár fyrir Þóru Kristínu Ríkarsdóttur, 75 kg. Hún flýgur upp að kassanum hjá honum Daniel. Og það eru 2 hvít ljós á hann þarf ekki meir í dag kallinn. Og næstur á palli 2 þá Benjamin, Þórður Skjaldberg með 145,5 sem tilraun til Íslandsmets í 105 kg sub junior flokki. Þóra Kristín Ríkarsdóttir lyftir að miklu öryggi 75 kg. Dómarar sáttir, heldur betur 3 hvít ljós á hana. Næst á palli 1 þá Jóhanna Rún Steingrímsdóttir. Hún ætlar í 35 kg. Stöngin klár fyrir Þór Skjaldberg, 145,5 kg. Stöngin klár. Stöngin klár fyrir Jóhannu Rún, 35 kg. Þórður lyftir að miklu öryggi. Já, það Íslandsmet á kallinn. 145,5 kg. Og þá næstur Benjamin Fandal Sturluson, mínus 93 kg á flokki sub junior. Hann opnaði 140, fekk hann ógild á tæknigalla, ætlar núna í 150 kg. Það bara að hlusta á dómarana.
Aðeins og þungt í Jóhanni Rún. Stöngin klár fyrir Benjamin Fandal. Næst á palli 1 Eva Katrín Danielsdóttir Cassidy með 47,5 kíló. Benjamin og stöngin klár fyrir Evu Katrínu Danielsdóttir Cassidy. Benjamin lyftir innan reglna sjálfsögðu og fær 3 hvít ljós með 150 kílóin. Þá næstur á plattform 2, palli 2, Magnús Dreki Dabertsson með 170 kíló. Holy moly. Eitthvað vildur ekki fara af kassanum, stöngin, svona þetta. Stöngin klár fyrir Magnús Dreka Dabertsson, 170 kíló. Næst á palli 1 Herdís Anna Ólafsdóttir með 47,5 kíló. Stöngin ekki klár. Stöngin klár fyrir Herdísi Önnu Ólafsdóttur, 47,5 kíló. Og því miður ógilt hjá báðum. Svona þetta bara. Samhæft átakan á báðum pöllum. Ná ekki lyftunum. Herdís Anna. Nei, Mariam Elmanduri næst sig á palli 1 með 50 kíló. Árni Stefán Bergmann næstur á palli 2 með 85 kíló. Stöngin klár fyrir Mariam. 50 kíló. Stöngin klár og palli 2 fyrir Árna Stefán. Því miður ógilt hjá Mariam, sýndi hún skila þarna undan dómurunum. Og næst á palli 1 Hanim Khalid með 62,5 kíló. Árni lyftir hægt og þungt eins og á að vera í þriðju brettpilsu. Og hvað segja dómarar? 3 hvít ljós, glæsilegt, 85 kíló, góð og gild. Og næstur á palli 2 Einar Ingi Jónsson með 100 kíló. Stöngin klár á báðum pöllum. Stöngin klár fyrir Hanim Khalid, stöngin klár fyrir Einar Ingi Jónsson. Stanginnar eru klárar. Hvað segja dómarar í lyftun hans Einars? Hún er ógilt hjá Hanim því miður en gilt hjá Einari Inga. Næst á palli 1 Shadia Khalid með 62,5 kíló. Næstur á plattform 2, palli 2 Borgar Unnbjörn Ólafsson með 107,5 kíló. Stöngin klár á báðum pöllum. Kemur ljós hver undan að lyfta. Miður aðeins og þungt hjá Borgari en þvílíkur grændir hjá Sadíu. Hvað segja dómarar við þessu? Já, glæsilegt, 3 hvít ljós þar. Næstur Fridrik Alvin Grandqvist með 110 kíló á palli 2. Á palli 1 það Eva Dís Valdimarsdóttir með 65,5 kíló. Þetta hennar önnur tilraun við þetta Íslandsmet í mínus 63 kíló á flokki kvenna, Sub Junior. Stöngin klár fyrir Fridrik Alvin Grandqvist, 110 kíló.
Og stöngin klár fyrir Evu Dís, hennar önnur tilraun við þetta Íslandsmet, maður heyri ykkur. Peppi og ykkar konu áfram. Þið miður ógilt að Friðrik Alvin, aðeins og þungt í dag. Næstur á palltón 2, Helgi Kristberg Ólafsson með 115 kíló. Hálsbreytt frá því og Eva Dís þið miður en aðeins og þungt. Stöngin klár fyrir Helga Kristberg Ólafsson, 115 kíló. Næst á palli 1 Signý Lára Kristinsdóttir með 72,5 kíló. Aðeins og þungt fyrir Helga í dag. Stöngin klár á palli 1 fyrir Signíu Láru Kristinsdóttur. Næstur á palli 2 Kolbeinn Óli Gunnarsson með 117,5 kíló. Koma svo Signý. Stöngin klár á palli 2 fyrir Kolbeinn Óla. Vel valinn tilraun þarna hjá henni Signíu Láru, 3 hvítt ljós á hana. Glæsilegt, næst á palli 1 Þóra Kristín Ríkharðsdóttir með 77,5 kíló. Þið miður og þungt hjá Kolbeini Óla. Næstur á palli 2 Stefán Aðalgeir Stefánsson með 125 kíló. Í veg fyrir minni í pítsugerð þá hefur hann Ríkard, pappinar Þóru Kristínar vera að hendi mig góðum osti. Þannig ég vona sjálfsög hún á þessari lyftu, 77,5 kíló. Stöngin klár fyrir Þóru Kristínu Ríkharðsdóttur, 77,5 kíló. Stöngin klár fyrir Stefán Aðalgeir Stefánsson, 125 kíló. Sýnst það hafa verið mjög vel valinn tilraun hjá þeim báðum, 3 hvítt ljós og Þóru Kristínu. Hvað segja dómarar við þessu hjá Stefáni? 3 hvítt ljós þar, glæsilegt. Næst á palli 1 Hildur Kristín Pétursdóttir, hún ætlar í 80 kíló, 69 kíló, í 69 kíló flokki Sub Junior kvenna. Á plattform 2, palli 2 það 140 kíló, Daniel Patrik Riley. Stöngin klár fyrir Hildi Kristínu, 80 kíló, koma svo. Stöngin klár fyrir Daniel Patrik Riley, 140 kíló. Aðeins og þungt hjá Hildi Kristínu því miður í dag. Og við förum þá í seinna hol á palli 1, það Örlygur Svanur Aðalsteinsson sem ætlar að opna það með 60 kíló. Hún fór hratt upp en stoppa á leiðinni. Því miður, svona þetta stundum. 3 rauð ljós á Daniel og næstur þá Kamil Kristóf Portríkus með 140 kíló á palli 1. Stöngin klár á palli 1 og 2. Stanginar eru klárar fyrir Örlyg Svan og Kamil Kristóf.
Þetta leit vel út hjá Örlygi og 3 gull ljós á kallinn. Næstur á palli 1 Jóel Ben Tompkins með 75 kg. Því miður ógilt hjá honum Kamil. En næstur á palli 2 Þórður Skjaldberg með 150 kg. Stöngin klár fyrir Þór Skjaldberg, 150 kg. Því miður og þungt hjá Þórði í dag. En næstur á palli 2 Benjamin Fandal Sturluson með 155 kg. Stöngin klár á palli 1 fyrir Jóel Ben Tompkins, 75 kg. Stöngin klár á palli 2 fyrir Benjamin Fandal. Jóel lyftar miklu öryggir, dómarasáttir. 3 gull ljós á kallinn. Næstur á palli 1 Hrafn Hafstað Hrafnsson með 77,5 kg. Flott barátta hjá Benjamin við 155 kg. Hvað segja dómarar? 3 gull ljós, gott og gilt í honum og þá fáið síðustu lyftu í fyrra holli á palli 2. Það Magnús Dreki Dabersson með 170 kg. Hans önnur tilraun. Stöngin. Það vantar lásinn. Shit. Stöngin klár á palli 2 fyrir Magnús Dreka Dabersson, 170 kg. Stöngin klár á palli 1 fyrir Hrafn Hafstað Hrafnsson. Miður og þungt hjá Magnúsi Dreka. Þá næstur á palli 2 Ívar Máni Hrannarsson með 87,5 kg. Góð gilt lyfti á Hrafni Hafstað á palli 1 með 77,5 kg. Næstur á palli 1 Kristofur Máni með 85 kg. Stöngin klár á palli 1, stöngin klár á palli 2. Leit vel út á Kristofur Mána, hvað segja dómarar? 3 gull ljós á hann. Næstur á palli 1 Alexander Fannar Hallsson með 90 kg. Og Ívar Máni hendur þessu upp að ringunni og fær 3 gull ljós, 87,5 kg. Næstur á palli 2 Aðalsteinn Þorstinsson með 95 kg. Og við fáum 90 kg stönginu fyrir Alexander Fannar Hallsson á palli 1. Stöngin klár á palli 2 fyrir Aðalsteinn Þorstinsson, 95 kg. Samrættana hjá þeim, hvað segja dómarar? 3 gull ljós, já honum Alexander Fannar og 3 gull ljós á Aðalsteini Þorsteinssyni. Á
palli 1 er það Grímur Nói Pétursson sem ætlar í 92,5 kg. Á palli 2 er það Snorri Steinn Ingólfsson sem ætlar í 100 kg. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Snorra Stein. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Grím Nóa Pétursson. Fyrrabreyðstakið, segja dómarar og 3 gult ljós á báða, glæsilegt. Næstur á palli 1 er Andri Snær Einarsson með 92,5 kg. Næstur á palli 2 er Marcos Pérez Valencia með 107,5 kg. Stöngin er klár fyrir Marcos Pérez Valencia, 107,5 kg. Stöngin er klár fyrir Andra Snær Einarsson, 92,5 kg. Fyrrabreyðstakið, segir Aron Ingi Gautursson. Og það eru 2 gult ljós, dugar honum Andra Snær í dag. Næstur á palli 1 er Andrés Þór Jónsson með 100 kg. Marcos með allt gilt, 3 gult ljós. Og þá næstur á plattform 2 er Steinar Bragi Jónsson með 110 kg. Stöngin er klár fyrir Steinar Bragi Jónsson, 110 kg. Stöngin er klár fyrir Andrés Þór Jónsson, 100 kg. Fyrrabreyðstakið, segir Þórunn. Og það eru 3 gult ljós á Steinar Braga. Þetta flýgur upp hjá Andrési sem er líka. Hvað segir dómarar þar? 3 gult ljós. Næstur á palli 1 er Ragnar Ingi Ragnarsson með 105 kg. Á palli 2 er Helgi Níl Jóníus Martinsson með 110 kg. Ragnar Ingi, stöngin er klár fyrir Helga, 110 kg. Ragnar Ingi setti hérna meta á hann í beigunni, 173 kg, heldur flott í honum. Stöngin er klár fyrir Ragnar Inga Ragnarsson, 105 kg. Það sé að dómarar við þessu Helga, 2 gult ljós, glæsilegt. Næstur er Sveinn Ómar Sigurðsson á palli 2 með 112,5 kg. Fyrrabreyðstakið, segir Aron Ingi Gautursson. 3 gult ljós á Ragnar Inga Ragnarsson. Næstur á palli 2 er Gunnar Ingvarsson með 112,5 kg. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Sveinn Ómar Sigurðsson, 112,5 kg. Stöngin er klár fyrir Gunnar Ragnarsson, 112,5 kg.
Þetta flýgur að kassanum hjá honum Sveini, hvað segja dómarar við þessu? 3 hvít ljós, glæsilegt, næstur er Hinrik Veigar með 132,5 kíló og palli 2. Þetta fyrir upp hjá honum Gunnari, dómarar sáttir, heldur betur. Það eru 3 hvít ljós á Gunnar Ragnarsson og næstur þar er Anton Haukur Þórlinsson með 125 kíló. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Hinrik Veigar Hinriksson, 132,5 kíló. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Anton Hauk Þórlinsson, 125 kíló. Þetta flýgur að laupa gassanum með honum Hinriki Veigari, 132,5 kíló. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós, glæsilegt, gott og gilt. Við fáum þá 135 kíló stöngina fyrir Arnar Gauja Björnsson á palli 2. Anton Haukur skilar þessu í rekkan, 3 hvít ljós, gott hjá honum, frábært. Andri Fannar Arnarsson er næstur með 127,5 kíló á palli 1. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Arnar Gauja Björnsson, 135 kíló. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Andra Fannar, 127,5 kíló. Og Arnar Gauji skilar 185 kílónum í rekkan og verður 3 hvít ljós, glæsilegt. Næstur á palli 2 er Máni Freyr Helgason með 152,5 kíló. Andri Fannar skilar þessu í rekkan, hvað segja dómarar? 3 hvít ljós á hann. Næstur á palli 1 er Örlygur Svanur Aðalsteinsson með 65 kíló. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Mána Frey Helgason, 152,5 kíló. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Örlyg Svan, 65 kíló. Þetta flýgur á gassanum hjá honum Mána Frey, hvað segja dómarar? Glæsilegt, 3 hvít ljós á hann. Næstur á palli 2, Helgi Jón Sigurðsson með 155 kíló. Aðeins var þungt í Örlygi því miður. Næstur á palli 1 er Jóel Ben Tomkins með 80 kíló. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Helga Jón Sigurðsson, 155 kíló. Og stöngin er klár á pall 1 fyrir Jóel Ben Tomkins. Helgi Jón skilar þessu örugglega í rekkan með 3 hvít ljós. 125 kíló þar. Næstur á palli 2 er Ívar Máni Hrannarsson með 92,5 kíló. Jóel lyftir 80 kílónum. Stöngin er klár fyrir Ívar Máni Hrannarsson, 92,5 kíló. 3 hvít ljós og Jóel Ben Tomkins. Næstur á palli 1 er Hrafn Hafstad Hrafnsson, 85 kíló.
Stöngin klár á palli 1 fyrir Hrafn Hafstað Hrafnsson, 85 kg. Ívar Máni lyftir 92,5 kg á mikilli vissu. Hvað segja dómarar? 3 hvítt ljós. Næstur á palli 2, Aðalsteinn Þorsteinsson með 100 kg. Einhvern dans tók hún á leiðinu upp hann á Hrafni og því miður ógilt. Stöngin klár á palli 2 fyrir Aðalsteinn Þorsteinsson. Næstur á palli 1, Kristófer Máni Sveinsson með 90 kg. Stöngin klár á palli 1 fyrir Kristófer Mána, 90 kg. Nei, hún ekki klár. Alls ekki klár. Hvað segja dómarar við Aðalsteini? Jújú, 3 hvítt ljós á kallinn. Næstur á palli 2, Snorri Steinn með 105 kg. Stöngin klár núna fyrir Kristófer Mána Sveinsson, 90 kg. Marcos Pérez, herru, hvað varðum? Það er 105 kg Snorri Steinn. Því miður ógilt á Kristófer Mána. Næstur á plattform 1 er Grímur Nói Pétursson með 100 kg og stöngin klár fyrir Snorra Stein Ingólfsson með 105 kg á palli 2. Stöngin klár á palli 1 fyrir Grím Nóa Pétursson, 100 kg. Það lítið mjög vel út hjá honum Snorra Stein. Hvað segja dómararhaus við 3 hvítt ljós? Næstur á palli er Marcos Pérez Valencia, 115 kg á palli 2. Byrjabestaki segir Aron Ingi, yfir dómari á palli 1. Hvað segir? Já, það eru 3 hvítt ljós á Grím Nóa, 92, hvað var það? Sé það ekki lengur. Næstur er Andrésar Einarsson með 100 kg. Stöngin klár á palli 2 fyrir Marcos Pérez Valencia, 115 kg. Stöngin klár á palli 1 fyrir Andrésar Einarsson. Mjög samvarði lift hjá Marcos, 3 hvítt ljós þar. Hvað segja dómarar við þessu hjá Andra Snæ? 3 hvítt ljós einnig. Næstur á palli 1, Alexander Fannar Hallsson með 100 kg. Næstur á palli 2, Steinar Bragi Jónsson með 115 kg. Stöngin klár á palli 2, það er Steinar Bragi Jónsson, 115 kg. Landvættur á austan, mættur til að lyfta lóðum. Stöngin klár fyrir Alexander Fannar Hallsson, 100 kg. Aðeins var þungt fyrir Alexander því miður, en mjög flott og gott og gilt hjá Steinari Braga. Næstur á palli 1 er Andrés Þór Jóhannsson með 110 kg. Næstur á palli 2 Helgi Níl Jóhanníus Martinsson með 115 kg. Stöngin klár á palli 2 fyrir Helga Níl Jóhanníus Martinsson, 115 kg.
Stöngin er klár á palli 1 fyrir Andri Þór Jónsson, 110 kg. Glæsilegt hjá Helga. Hvað segja dómarar við þessu? 3 hvít ljós, glæsilegt. Og næstur á palli 2 er þá Sveinn Ómar Sigurðsson með 117,5 kg. Þetta leit mjög vel út á Andra Þór líka. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós, næstur á palli 1. Ragnar Ingi Ragnarsson með 112,5 kg. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Sveinn Ómar Sigurðsson, 117,5 kg. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Ragnar Inga Ragnarsson. Og uppferða hjá Sveini, hvað segja dómarar? 3 hvít ljós, glæsilegt. Fáum 140 kg stöngin að vera Hinrik Veigar Hinriksson á palli 2. Uppferði á Ragnari, hvað segja dómarar? 3 hvít ljós og hann, glæsilegur. Fáum 117,5 á stöngina þar fyrir Gunnar Ragnarsson. Og stöngin er klár fyrir Hinrik Veigar Hinriksson, 140 kg. Og stöngin er klár á palli 1 fyrir Gunnar Ragnarsson. Svakaleg baráttu á Hinriki Veigari, hvað segja dómarar? Glæsilegt, 3 hvít ljós á kallinn. Og næstur á palli 2 er Arnar Gauði Björnsson með 152,5. Þetta verður upp hjá honum Gunnari, 117,5 kg á palli 1. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós. Næstur á palli 1 er Anton Haukur Þorleidsson með 130 kg. Og stöngin er klár fyrir Arnar Gauði Björnsson, 142,5 kg. Fyrirbært þakkið segið Þórunn yfir dómari og 3 hvít ljós og Arnar Gauði Björnsson, 152,5 kg. Næstur á palli 2 er Máni Freyr Helgason með 160 kg. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Anton Hauk Þorleidsson, 130 kg. Frábær baráttana hjá Antoni Hauki með 130 kg. Stöngin er klár fyrir Mána Frey Helgason, 160 kg. 3 hvít ljós og Anton Hauk. Næstur á palli 1, Andri Fannar Aronsson, 132,5 kg. Hvað gerir Máni Frey með 160 kg? Létt smurning í gangi á búnaðinum þarna á palli 1. Þetta er mikið álag. Það á bæði við menn og búnað.
Og uppferða, stöngin klár á palli 1 fyrir Andra Fannar Aronsson. 3 hvít ljós á Mannafræði Helgason. Næstur á palli 2 Helgi Jón Sigurðsson með 162,5 kíló. Stöngin klár á palli 2 fyrir Helga Jón Sigurðsson, 162,5 kíló. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós á Andra Fannar, vel gert. Næstur á palli 1 Öllu Svanur Aðarsteinsson með 65 kíló. Helgi að byrja að vanda sig og það sýnist mér að hafa gert. Hvað segja dómarar við þessu? 2 hvít, það þarf ekki meira en það. Góða gett lifta, stöngin klár á palli 1 fyrir Öllu Svan Aðalsteinsson, 65 kíló. Næstur á palli 2 Ívar Máni Hrannarsson með 95 kíló. Stöngin klár á palli 2 fyrir Ívar Máni Hrannarsson, 95 kíló. Því miður aðeins og þungt hjá honum Öllu Svani í dag. Næstur á palli 1 Jóel B. Tompkins með 82,5 kíló. Ríkalið þriðja tilraun hjá Ívari Mána. Sýndist þetta bara líta mjög vel út og 3 hvít ljós á kallinn. 100 kílóin falla fljótt hjá honum. Næstur á palli 2 Aðalsteinn Þorsteinsson með 105 kíló. Stöngin klár fyrir Jóel B. Tompkins, 82,5 kíló. Stöngin klár fyrir Aðalsteinn Þorsteinsson, 105 kíló. Glæsilegt hjá Jóel. Hvað segja dómarar við þessu? 3 hvít ljós á kallinn. Næstur á palli 1 Hrafn Hafstað Hrafnsson með 85 kíló. Fór ekki upp síðast en þau ætla að fara upp núna, heldur betur. Góð barátta hjá Aðalsteini, því miður aðeins og þungt. Næstur á palli 2 Snorri Steinn Ingólfsson, 110 kíló. Stöngin klár á palli 1 fyrir Hrafn Hafstað Hrafnsson, 85 kíló. Hans önnur tilraun við þessa þyngd, hann mun ná þessu núna. Og stöngin klár fyrir Snorra Steinn Ingólfsson, 110 kíló á palli 2. Miður og þungt fyrir Hrafn Hafstað í dag. En næstur á palli 1 Kristófer Máni Sveinsson með 90 kíló. Og Snorri klárar liftuna, hvað segja dómarar? Glæsilegt 3 hvít ljós á kallinn. Steinar Bragi Jónsson næstur með 117 kíló á palli 2. Kristófer Máni náði ekki 90 kílónu síðast en hann ætlar að reyna aftur við það og nú ætlar hann að ná þessu. Stöngin klár á palli 1 fyrir Kristófer Máni Sveinsson. Stöngin klár á palli 2 fyrir Steinar Bragi Jónsson. Róbert og Róbert, stanga með.
Þið miður og þungt hjá Kristófi Mána. Alexander Fannar Hallsson er næstur á palli 1 með 100 kíló. Aðeins og þungt alveg hásbreytt frá því að Steinari. Því miður. Næstur á palli 2 er Sveinn Ómar Sigurðsson með 120 kíló. Stöngin er klár fyrir Alexander Fannar Hallsson, 100 kíló. Ok, flott. Það er já. Þið miður og þungt hjá Alexander Fannar Hallssyni. Þannig að næstur á plattformi að palli 1 er Grímur Nói Pétursson með 105 kíló. Men við gerum tilbúin 120 kíló fyrir Svein Ómar og stöngin er klár fyrir Svein Ómar Sigurðsson, 120 kíló. Stöngin er klár fyrir Grím Nói Pétursson. Já, uppferðið á Sveini og Grími, 3 hvít ljós á það báða, glæsilegt. Næstur á palli 1 er Andri Snær Einarsson með 105 kíló. Næstur á palli 2 er Marcos Pérez Valencia með 120 kíló. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Marcos Pérez Valencia. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Andra Snæ Einarsson. Miður og þungt hjá Andra Snæ í dag. Og þá næstur á palli 1 er Andrés Þór Jónsson með 115 kíló. Alveg hásbreytt frá því að Marcos, en því miður og þungt í dag, 120 kílóin. Þannig að næstur er Helgi Níl Jóhanníus Martinsson með 122,5 kíló á palli 2. Stöngin er klár fyrir Ragnar Inga Ragnarsson, 120 kíló á palli 1. Stöngin er klár fyrir Helga Níl Jóhanníus Martinsson, 122,5 kíló. Það leit mjög vel út hjá Helga og 3 hvít ljós á kallinn. Leit mjög vel út hjá Ragnari líka. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós, glæsilegt. Næstur á palli 1 er Gunnar Ragnarsson með 122,5 kíló. Næstur á palli 2 er Hinrik Veigar Hinriksson með 142,5 kíló. Tók ríkilega góðan grindin með 140 kílóin. Ok, það er hann, ekki mig. Hættið að spá þessu á palli 2, þið haldið bara áfram.
einhverjum á, það allt stopp líka þar, aðeinslegt. Fáum 142,5 á stöngina minnstu kosti á palli 2. Það eitthvað stopp á palli 2. Ok, við fáum 115 á stöngina fyrir Andrés Þór Jónsson á palli 1. Og það ennþá vitlaust á skjánum á palli 2. Helgi búinn og fekk gilt. Og svona, báðir pallar eru klárir, stangin eru vel hlaðnar og klárar. Andrés Þór Jónsson á palli 1, 115, Henrik Veigar á palli 2, 142,5 kíló. Miður aðeins og þungt hjá Andrési. Og næstur þá Gunnar Ragnarsson með 122,5 kíló. Palli 1. Þið miður og þungt fyrir Henrik Veigar, 152,5 kílóin. Það svona 140 var líka, hún var þung, en hún flaug samt upp. Næstur á palli 2 Arnar Gaui Björnsson með 150 kíló. Stöngin klár á palli 1 fyrir Gunnar Ragnarsson, 122,5 kíló. Og stöngin klár á palli 2 fyrir Arnar Gaui Björnsson. Og uppferðað á Gunnari, hvað segja dómarar? 3 hvít ljós, glæsilegt. Algjör RB10 lifta eins og skart Næstur á palli 1 Anton Haukur Þólinsson með 132,5 kíló. Og Arnar Gaui ákvað að stoppa á miðri leið. Þetta klára hann að mínu mati, en svona þetta bara. Og Máni Freyr Helgason, hann ætlar í 165 kíló á palli 2. Og stöngin klár á palli 1 fyrir Anton Hauk Þólinsson, 122,5 kíló. Stöngin klár á palli 2 fyrir Mána Frey Helgason, 165 kíló. Því miður aðeins og þungi á honum Antoni Hauki í dag. Vantaði lítið upp á. Næstu að hoppa yfir eitt liftara á palli 1. Næstur Andri Fannar Aronsson með 135,5 kíló. Tilnefndur til Íslandsmets í 74 kíló flokki Sub Junior kalla. 165 kílóin fljúu upp á bringunni á Mána Frey og það eru 3 hvít ljós á kallinn. Næstur á palli 2 Helgi Jón Sigurðsson, hann ætlar í 168 kíló sem tilnefndur til Íslandsmets í 105 kíló flokki kalla Junior. Þórunn staðfestir að metaplöturnar eru í lagi. Þetta er nú sömu metaplötur hún notaði til þess að setja met í gær. Þannig að skára að væri það nú. Og stöngin klár fyrir Andra Fannar Aronsson, 135,5 kíló. Stöngin klár fyrir Helga Jón Sigurðsson, 168 kíló. Það eru Íslandsmets tilraunir á báðum pöllum. Má ég heyra í áhorfendum? Peppið ykkar menn koma svo. Er ég í jarðarför? Má ég heyra í ykkur? Því miður þetta var eins báði megin.
Við gerum þá 10 mínúta hlé á keppni og þá mætum við Galvösk í rétt stöðu lyftuna.
við að starfsmennum að koma sér á sína staði. Það er 70 kíló komin á stöngina hjá henni Hildi Kristínu Pétursdóttur sem ætlar að opna á palli 1 og það er Árni Stefán Bergmann sem ætlar að opna á palli 2 með 115 kíló. Biðja stangamenn að koma sér fyrir á palli 1 og 2. Ef allt er eðlilegt ætti að vera 3 á hvorum palli. Farið. Kom svo. Ja, ok, það eru 3 hérna, ok. Muggur ætlar að sitja hjá. Og pallur 1 er klár. Stöngin er klár fyrir Hildi Kristínu Pétursdóttur, 70 kíló. Og Kristleifur er eitthvað að ræða við hann. Og stöngin er klár. Það ekki? Þá átt þú að segja mér það. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Árna Stefán Bergmann, 115 kíló. Góð og gill lifta og Hildi Kristínu sýndist mér. Já, 3 gull ljós á hana. Næsta palli 1 er Jóhanna Rún Steingrímsdóttir með 80 kíló. Já, létt og laggott hjá Árna Stefáni, 115 kílóin. Og næstur er þá Einar Ingi Jónsson með 185 kíló og sjálfsögðu 3 gull ljós. Og stöngin er klár fyrir Jóhannu Rún Steingrímsdóttir, 80 kíló á palli 1. Og stöngin er klár á palli 2 fyrir Einar Inga Jónsson, 185 kíló. Já, Jóhanna liftir 80 kílónum létt og fær 3 gull ljós. Næsta palli 1 er Mariam Elmandur með 80 kíló. Það er ekki að spyrja þig hjá honum Einar Inga. 3 gull ljós á kallinn. Næstur á palli 2 er Borgar Unnbjörn Ólafsson með 175 kíló og stöngin er klár á palli 1 fyrir Mariam Elmandur, 80 kíló. Flýgur alveg upp hjá Mariam, hvað segja dómarar við þessu? Já, 3 gull, glæsilegt. Og stöngin er klár fyrir Borgar Unnbjörn Ólafsson, 175 kíló. Næst á palli 1 er Eva Katrín Dannísdóttir Cassidy með 100 kíló. Hann á ekki miklu erfiðleikum með 175 kílóna Borgar, hvað segja dómarar við þessu? Kristleifur, já, 3 gull ljós, glæsilegt. Stöngin er klár fyrir Evu Katrín Dannísdóttir Cassidy, 100 kíló. Næstur á palli 2 er Kolbeinn Óli Gunnarsson með 175 kíló.
Og stöngin klár fyrir Kolbeinn Óla. Og Eva Katrín, 3 hvít ljós á hana, glæsilegt. Næst á palli 1, Herdís Anna Ólafsdóttir með 110 kíló. Það er ekki að spyrja þig á Kolbeinn Óla, þetta flaug upp, hvað segja dómarar? 3 hvít ljós, næstur á palli 2 er Fredrik Alvin Grankvist með 180 kíló. Og stöngin er klár fyrir Herdísi Önnu. Stöngin er ekki klár. Stöngin er klár fyrir Herdísi Önnu Ólafsdóttur, 110 kíló. Stöngin er klár fyrir Fredrik Alvin Grankvist, 3 hvít ljós á Herdísi Önnu Ólafsdóttur með 110 kíló. Næst er Haniem Khalid á palli 1 með 125 kíló. Það er mjög létt hjá honum Fredrik og sjálfsögðu fær hann 3 hvít ljós. Og næstur er þá Benjamin Fandal Sturluson með 180 kíló á palli 2 og stöngin er klár fyrir Benjamin Fandal, 180 kíló. Stöngin er klár fyrir Haniem Khalid, 125 kíló. Það flýgur upp á gólfinu af Benjamin og það sama hjá Haniem. 3 hvít ljós á þau bæði, glæsilegt. Næst á palli 1 er Eva Dís Valdemarsdóttir með 125 kíló. Næstur á palli 2 er Daniel Patrik Riley með 185 kíló. Og stöngin klár fyrir Daniel Patrik Riley, 185 kíló. Stöngin er klár fyrir Evu Dís Valdemarsdóttur, 125 kíló. Mér sýndist að vera að líta mjög vel út hjá Evu Dís, heldur betur 3 hvít ljós. Sama hjá Dana, það flaug upp, hvað segja dómarar? 3 hvít ljós þar, glæsilegt. Næsta palli 1 er Sadaya Khalid með 130 kíló. Næstur á palli 2 er Þórður Skjaldberg með 200 kíló. Stöngin er klár fyrir Sadaya, 130 kíló. Stöngin er klár fyrir Þór Skjaldberg, 200 kíló. Biðið aðstofamenn að vera ekki að mynda á palli 1. Og það eru 3 hvít ljós fyrir Sadaya. Og hvað gerir Þórður með? Hann lyftir 200 kílónum, hvað segja dómarar? Næst á palli 1 er Signý Lára Kristinsdóttir með 185 kíló. 3 hvít ljós og Þór Skjaldberg með 200 kíló. Næst eru Stefán Aðalgeir Stefánsson með 200 kíló á palli 2. Stöngin er klár fyrir Signíu Láru, 135 kíló. Stöngin er klár fyrir Stefán Aðalgeir, 200 kíló. Flaug alveg upp hjá Signíu. Hvað segja dómarar? Sama hjá hennu Stefáni. Það eru 3 hvít ljós á Signíu og 3 hvít ljós á Stefán Aðalgeir. Næst á palli 1 er Þóra Kristín Ríkharðsdóttir með 142,5 kíló. Næstur á palli 2 er Kamil Kristóf Podrigus með 200 kíló. Stöngin er klár fyrir Kamil, 200 kíló.
Stöngin klár fyrir Þóru, 142,5 kíló. Kamil finnur með lítið fyrir 200 kílóunum, hvað sé það? 3 gullljós á kallinn. Næstur á palli 2 er Helgi Krinsberg Ólafsson með 210 kíló, flýgur upp á Þóru Kristínu og næst á palli, og fær 3 gullljós, og næst á palli 1 er Hildur Kristín Pétursdóttir með 72,5 kíló. Sé þetta náttúrulega ekki. Stöngin klár fyrir Helga Krinsberg Ólafsson, 210 kíló. Uppferðaði Helga Krinsberg, hvað segja dómarar? Glæsilegt 3 gullljós. Næstur er Magnús Dreki Dabersson með 210 kíló, palli 2. Stöngin klár fyrir Hildi Kristínu Pétursdóttur, 72,5 kíló á palli 1. Stöngin klár fyrir Magnús Dreka Dabersson á palli 2. Hvar er Hildur Kristín? 25 sekundur eftir á klukkunni. Það heldur sig ekki að fara að koma. Við bíðum þá til að klukkan klárast. Magnús Dreki leggur frá sér 210 kílóin og fær 3 gullljós. Næstur á palli 2 er Árni Stefán Bergmann með 122,5 kíló. Og tíminn er runnin út hjá henni Hildi og þá næst er Jóhanna Rún Steingrímsdóttir með 90 kíló á palli 1. Stöngin klár á palli 1 fyrir Jóhannu Rún Steingrímsdóttur, 90 kíló. Yfir bustunarmaður í dag á palli 2 er Alexander. Lexi er mjög góður með vírbustan, hefur bustað á marga. Og stöngin klár á palli 2 fyrir Árna Stefán Bergmann, 122,5 kíló. Mjög samfærandi lyft af Jóhannu Rún, hvað segja dómarar við þessu? 3 gullljós á Jóhannu Rún. Árni lyftir að miklu öryggi líka og uppsker 2 gullljós sem dugar í góð og gilda lyftu. Næst á palli 1, Maríam Elmandur með 90 kíló. Næstur á palli 2, Einar Ingi Jónsson með 142,5 kíló. Stöngin klár fyrir Maríam Elmandur, 90 kíló á palli 1. Það flýgur upp hjá Maríam. 3 gullljós á hana. Næsta palli 1 er Eva Katrín Danielsdóttir Cassidy með 107,5 kíló. Stöngin klár á palli 2 fyrir Einar Inga Jónsson, 142,5 kíló.
Það leit mjög vel út í Einarringa, dómarar sáttir. Já, heldur betur, allan á 2 af 3, það er ekki meira Stöngin klár fyrir Evu Katrínu Danielsdóttur Cassidy, 107,5 kg. Næstur á palli 2 er Borgar Unnbjörn Ólafsson með 187,5. Eva gleymdi höfuðreglunni, það er að hætti ekki að toga. Því miður, það er svo þungt, hún á eina tilraun eftir, næst á palli 1 er Herdís Anna Ólafsdóttir, hún ætlar í 120 kg. Og Borgar Unnbjörn Ólafsson, hann ætlar að fara í 187,5 kg sem eru tilbúin. Stöngin er klár. Stöngin klár fyrir Herdísi Önnu Ólafsdóttur, 120 kg. Mjög samfærandi af Borgari og hann fær 3 hvít ljós. Næstur á palli 2 er Benjamin Fanndal Sturluson með 190 kg. Herdís Anna hífir þetta upp að miklu öryggi. Hvað segja dómarar við þessu? 3 hvít ljós á hana. Næst er Eva Dís Valdemarsdóttir með 131 kg. Tilnefnd til Íslandsmets í... Góð spurning, veit ekki hvað flokkun er í. Segja núna 63 kg á flokki kvenna Sub Junior. Og stöngin er klár fyrir Benjamin Fanndal Sturluson, 190 kg. Okkar maður á heimavelli með úrið á sér, svo maður viti nú hvað klukkan er, en það er komið tími til að detta. Mjög samfærandi, hvað segja dómarar? 3 hvít ljós á kallinn. Og næstur á palli 2 þá er Kolbeinn Óli Gunnarsson með 190 kg einnig. Menn er að busta vilt og galið hérna. Stöngin er klár fyrir Evu Dís Valdemarsdóttur. Tilraun til Íslandsmets 131 kg. Má ég heyra í ykkur? Stöngin er klár fyrir Kolbeinn Óla Gunnarsson, 190 kg. Hvað segja dómarar við þessu á Evu Dís? Já, Íslandsmet í hús. 3 hvít ljós á hana. Næst á palli 1 er Hanim Khalid með 135 kg. Hún er í sama flokki og því líka að slá met. Hvað segja dómarar við þessu á Kolminni? 3 hvít ljós á Kolbeinn og næstur er þá Daniel Patrik Riley á palli 2 með 195 kg. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Hanim Khalid, 135 kg. Já, uppferðar, stöngin er klár fyrir Daniel Patrik Riley líka, 195 kg. 3 hvít ljós á Hanim Khalid, 135 kg. Ég held að það sé Íslandsmet, jú. Segðu það. Og næst er Shadeya Khalid með 140 kg í 69 kg flokki junior. Og uppferðaði á Daniel, hvað segja dómarar við þessu? Stöngin er klár hjá Shadeya Khalid á palli 1, 140 kg. 3 hvít ljós á Daniel Patrik Riley. Næstur er Friðrik Alvin Granqvist á
palli 2 með 200 kíló. Hrikalega flott lifta hjá Sadea og 3 hvítt ljós á hana, glæsilegt. Næst á palli 1 Signý Lára Kristinsdóttir með 152,5 kíló. Stöngin klár fyrir Friðrik Alvin Grandqvist, 200 kíló. Stöngin klár fyrir Signíu Láru Kristinsdóttur, 142,5 kíló. Og 3 hvít ljós á Friðrik Alvin Grandqvist. Næstur á palli 2 er Stefán A.G. Stefánsson, 210 kíló. Flott barátta hjá Signíu, 152,5, 3 hvít ljós á hana. Næst á palli 1 er Þóra Kristín Ríkharðsdóttir með 155 kíló. Stöngin klár fyrir Stefán A.G. Stefánsson, 210 kíló á palli 2. Uppfjara, hvað segja dómarar? 3 hvít á Stefán A.G. Glæsilegt. Og stöngin klár fyrir Þóru Kristínu Ríkharðsdóttur, 155 kíló. Næstur á palli 2 er Kamil Kristó Portrigus, hann ætlar í 210 kíló. Þóra Kristín liftir upp 155 kílónum og fær 3 hvít ljós fyrir. Næst á palli 1 er Hildur Kristín Pétursdóttir með 72,5 kíló. Stöngin klár á palli 2 fyrir Kamil Kristó Portrigus. Eitthvað var það óvenjulega þungt með eitthvað 200 voru létt. Ég held að neyði þetta alveg inni, en það bara vilja þetta meira næst. Næstur á palli 2 er Þórður Skjaldberg með 212,5 kíló. Ef nú 3. umferð í deddi á palli 1, þá þarf að busta stöngina vel á milli allra umferða. Stöngin klár fyrir Þór Skjaldberg, 212,5 kíló. Róbert Guðbjörnsson mundar ryksugunna sína alkunnu snild. Þvílík barátta við stálið þarna hjá honum Þóri Skjaldberg. Og 3 hvít ljós. Stöngin klár á palli 1 fyrir Hildi Kristínu Pétursdóttur. Næstur á palli 2 er Helgi Kristberg Ólafsson með 220 kíló. Hver keppandi hefur mínútu til þess að lyfta lyftunni eftir að stöngin hefur verið lýst tilbúin. Mæti keppendur ekki fram verður sú mínúta engu síður að líða. Og þá getum við fara að hlaða á stöngina fyrir næsta keppenda. $220 kíló komin á stöngina á tilbúin fyrir Helga Kristberg Ólafsson. 220 kíló, stöngin klár, Helgi Kristberg Ólafsson. Tíminn rennur út að Hildi Kristínu og því næst þar á palli 1 er Jóhanna Rún Steingrímsdóttir, hún ætlar í 100 kíló.
Helgi lyftir 220 kílónum mjög samfærandi og dómar að gefa hennu 3 hvít ljós, glæsilegt. Næstur á palli 2 er Magnús Tryggi Dagbjartsson, hann ætlar í 225 kíló. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Jóhönnu Rún Steingrímsdóttur. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Magnús Trygga Dagbjartsson. Þeir miður ógeðs vegna tæknigalla hjá Magnúsi Trygga og þeir miður og þótt fyrir hann Jóhönnu Rún. Einhvers hefur búin að standa sig mjög vel í dag með 90 kílóin. Næst á palli 1 er Mariam Elmandur með 100 kíló. Næstur á palli 2 er Árni Stefán Bergmann með 130 kíló. En aftur við erum komin í þriðju tilraunir, þannig í refstiliftunni þá þarf að busta stöngina á milli allra skipta. Stöngin er klár, palli 1, Mariam Elmandur, hennar síðasta lifta í dag, 100 kíló. Bang, uppferða hjá Mariam, hvað segja dómarar? 3 hvít ljós, glæsilegt. Næst á palli 1 er Eva Katrín Danilsdóttir Cassidy með 107,5 kíló. Yfirstokkamæður Alexander Ríksugar Stregan á palli 2 gerir allt tilbúið fyrir Árna Stefán Bergmann sem ætlar í 130 kíló. Stöngin er bustuð, pallurinn er ryksaður, stöngin er klár fyrir Árna Stefán Bergmann, 130 kíló. Mjög samfærandi liftið á Árna Stefáni, ég held hún sé góð og gild og dómarar eru sammála mér. Stöngin er klár á palli 1 hjá Evu Katrínu Danilsdóttur Cassidy, 107,5 kíló. Hennar önnur tilraun þess að þyngd. Nú er bara dugað að drepast. Einar Ingi Jónsson er næstur á palli 2 með 145 kíló. Já, og uppferða! Þetta leit heldur betur út en áðan. 3 hvít ljós og hana. Næsta palli 1 er Herdís Anna Ólafsdóttir með 130 kíló. Stöngin er klár fyrir Einar Inga Jónsson, 145 kíló. Okkar mann á heimavelli. Hann réttir úr sér með 145 kíló í höndunum. Dómarar eru heldur betur sáttir með hann, gefa honum 3 hvít ljós. Næstur á palli 2 er þá Borgar Unnbjörn Ólafsson með 195 kíló. Og stöngin er klár fyrir Herdísi Önnu Ólafsdóttur, 130 kíló. Uppferða hjá henni Herdísi Önnu, hvað segja dómarar? 2 hvít, það þarf ekki meira í dag. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Borgar Unnbjörn Ólafsson, 195 kíló. Næst á palli 1 er hún Eva Dís Valdimarsdóttir, hún ætlar í 135,5 kíló sem er 500 gramma bæting á Íslandsmetinu sem hún Hani M. Khalid setti hér í annarri tilraun.
Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós á Borgar Umbjörn. Ríkalegu kallinn. Næstur Kolbeinn Óli Gunnarsson með 200 kíló á palli 2. Stöngin klár á palli 2 fyrir Kolbeinn Óla Gunnarsson, 200 kíló. Stöngin klár á palli 1 fyrir Evudís Valdimarsdóttir. Þetta er önnur tilraunir Íslandsmet. Hún er búin að setja einu sinni. Hanìm náði aftur. Hvað gerir Evudís? Hvað segja dómarar við liftinu ás Kolbeins? 2 hvít ljós á kallinn, góð og gild. Og já, Evudís upp með 185,5. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós, nýtt Íslandsmet á hana. Næsta palli 1 er Hanìm Khalid. Hún ætlar í 140 kíló, gera þá betur heldur hún Evudís. Daniel Patrik Riley er næstur á palli 2 með 202,5 kíló. Þetta er æsi spennandi, getur Hanìm slegið Íslandsmetið hennar Evu sem hún var að setja núna. Hún er búin að gera einu sinni, tók 185 þegar Eva tók 181. Það munar 500 grömmum núna. Hún hefði getað farið í 186 en hún ætlar í 140. Þetta er sjálfstraust. Stöngin klár á palli 2 fyrir Daniel Patrik Riley, 202,5 kíló. Daniel biður stuðning. Stöngin klár á palli 1 fyrir Hanìm Khalid. Og það er tilraun til Íslandsmets þar, 140 kíló. The bar is loaded for Hanìm Khalid. Stöngin klár, koma svo. Því miður og þungt og Daniel Patrik Riley. Þar er næstur á pall Benjamin Fandal Sturluson með 205 kíló. Má ég heyra ykkur? Hanìm Khalid, 140 kíló. Íslandsmet. Þvílík önnur eins. Annað er stedd. 3 hvít ljós, góð og gilt lift af henni, nýtt Íslandsmet. Næst er Signý Lára Kristinsdóttir með 157,5 kíló á palli 1. Stöngin klár á palli 2 fyrir Benjamin Fandal Sturluson. Kom Benni. Kom í dag, koma. Já! Glæsilegt hjá Benna, hvað segja dómarar við þessu? 3 hvít ljós á okkar mann, 205 kílóin. Næstur á palli 2 er Kamil Kristóf Podrikus með 210 kíló. Þau fóru ekki upp síðast en ég held hann geta það núna. Stöngin klár fyrir Signíu Láru Kristinsdóttur, 147,5 kíló á palli 1. Signý geggjum fílingi. Koma Signý, ekki skilja neitt eftir. Síðasta lifta dagsins. Og tóra! Uppferða, stöngin klár á palli 2 fyrir Kamil Kristóf. 3 hvít ljós á Signíu Láru Kristinsdóttur. Næst á palli 1 er Shadia Khalid með 147,5 kíló. Koma Kamil! Já! Aðeins og þungt í dag því miður. Næstur á palli 2 er Friðrik Alvin Grankvist
með 215 kíló. Sadia gerir sér tilbúna, litla systir búin að lyfta Íslandsmeti. Stöngin klár á palli 1 fyrir Sadia Khalid, 147,5 kíló. Bang! Uppferða, hvað segja dómarar? Já, 3 hvít ljós fyrir Sadia og stöngin klár á palli 2 fyrir Friðrik Alvin Karlqvist, 215 kíló. Næst á palli 1 Þóra Kristín Ríkharðsdóttir með þyngstu lyftu kvenna í dag í restuðlyftunni, 165 kíló. Mjög vel valinn tilraun hjá honum Friðrik. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós á okkar mann. Næstur á palli 2 Þórður Skjaldberg með 217,5 kíló. Stöngin klár fyrir Þóru Kristínu Ríkharðsdóttur, 165 kíló, þyngsta restuðlyfta kvenna í dag. Peppi hann áfram, Mái Eiríkur, stöngin klár fyrir Þór Skjaldberg, 217,5 kíló. Já, uppferða hjá Þóru Kristínu. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós. Aðeins og þungt hjá Þórði þínir. Glæsilegt. Þá hefjum við seinna hol á palli 1. Það Öllu Svanur Aðsteinsson sem ætlar að opna í 120 kílóum. Á palli 2 það Stefán Aðalgeir Stefánsson. Hann ætlar að fara í 220 kíló í sinni 3. lyftu. Fribbi, getur þú lokað hana? Stöngin klár fyrir Stefán Aðalgeir, 220 kíló, koma svo. Já, uppferða þvílík önnurlyfta. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós á okkar mann. Þá fáum við 225 kíló á stöngina fyrir Magnús Dreka Dagbjartsson. Stöngin klár á palli 1 fyrir Örlyg Svan Aðalsteinsson. Hann ætlar að opna þar í 120 kíló. Öllu lyftir að miklu öryggi, fær 3 hvít ljós fyrir. Næstur á palli 1 Grímur Nói Pétursson með 140 kíló. Stöngin klár fyrir Magnús Dreka Dagbjartsson. Ég held að munur ná svo núna, mætir eldsbúandi í síðustu lyftuna. Allt í það, koma! Og upp fór það, stöngin klár á palli 1 fyrir Grím Nói Pétursson, 140 kíló. Hvað segja dómarar? Já, 3 hvít ljós á Magnús Dreka Dagbjartsson. Þá það síðasta lyfta í fyrra holli á köllum. Á palli 2 Helgi Kristberg Ólafsson, allar í 227,5 kíló. Grímur Nói á ekki miklu vandræði með 140 kílóin. Næstur á palli 1 Hrafn Hafstað Hrafnsson, hann ætlar í 145 kíló.
Stöngin klár fyrir Tröllu og Mosfellsbæ, Helga Kristberg Ólafsson, 227,5 kíló. Stöngin klár á palli 1 fyrir Hrafn Hafstað Hrafnsson, 155 kíló. Já, mjög samfærdi liftið á báðum. Vel erfið hjá honum Helga. En það tók Lexi tryggum höndum utan kallinn, 3 hvít ljós á báða. Og þá byrjum við seinna hol á palli 2 og það Ívar Máni Hrannarsson sem opnaðar með 150 kíló. Andri Snær Einarsson allar í 150 kíló á palli 1. Stöngin klár á palli 1 fyrir Andra Snæ Einarsson. Góðum svo Andri. Dómarafundur á palli 2. Það var rosalega mikið að tala saman. Og mér sýnst að vera gott og gilt bara hjá honum Andra Snæ, 3 hvít ljós og hann. Næstur á palli 1 Jóel Ben Tompkins með 155 kíló. Stöngin klár á palli 2 fyrir Ívar Máni Hrannarsson, 150 kíló. Stöngin klár á palli 1 fyrir Jóel Ben Tompkins. Ívar Máni á ekki miklu erfiðleikum með þetta, 150 kílóin fljúa upp hjá stráknum. Næstur á palli 2 Helgi Níl Jóníus Martinsson með 190 kíló. En aftur, stöngin klár fyrir Jóel Ben Tompkins, 155 kíló. Hver Jóel? Stöngin klár á palli 2 fyrir Helga Níl Jóníus Martinsson, 190 kíló. Tíminn runnin út á palli 1, það var Anton Höngur Þorvaldsson til næstu þar, Helgi Níl Jóníus með 102 kíló, nei 100, maður farið að listanum, flott, 190 sem er góð og gild, þannig að 160 kíló Anton Höngur Þorvaldsson á palli 1. Stöngin klár fyrir Anton Höngur Þorvaldsson. Stöngin klár fyrir Snorra Stein Ingólfsson. Og 3 hvít ljós og Anton Haug, glæsilegt. Alexander Fannar Haldsson er næstur þar með 160 kíló á palli 1. Og uppferðaði á Snorra Steini, 192,5 kíló. Stöngin klár fyrir Alexander, 160 kíló. Næstur á palli 2 er Sveinn Ómar Sigurðsson með 195 kíló. Bang! Upp hjá Alexander Fannar Halsinni. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós. Næstur á palli 1, Kristófer Máni Sveinsson með 160 kíló. Stöngin klár fyrir Svein Ómar
195 kíló. Stöngin er klár fyrir Kristófer Mána Sveinsson, 160 kíló. Mjög samfærdi á Kristófer Mána, hvað segja dómarar? 3 hvítt ljós á hann. Sama segja hjá Svein Ómar og 3 hvítt ljós á hann líka. Að næstur á palli 1 er hann Gunnar Ragnarsson með 175 kíló. Næstur á palli 2 er Aðalsteinn Þorsteinsson, hann ætlar í 200 kíló. Stöngin er klár fyrir Aðalsteinn Þorsteinsson, 200 kíló. Stöngin er klár fyrir Gunnar Ragnarsson, 175 kíló. Þegar við heyrt samæft sund, núna eru við konir hérna með samaða liftingar, 3 hvítt ljós á báða upp á sama tíma. Næstur á palli 1 er Andri Fannar Arnarsson með 177,5 kíló. Næstur á palli 2 er Marcos Perez Valencia með 220 kíló. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Andra Fannar Arnarsson. 177,5 kíló. Hann var ekki miklu erfiðleikum með þetta, hann Andri Fannar. 177,5 kílóin fljúa upp og fær 3 hvítt ljós fyrir. Stöngin er klár fyrir Marcos Perez Valencia, 220 kíló. Næstur á palli 1 er Ragnar Ingi Ragnarsson með 195 kíló. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Ragnar Ingi Ragnarsson, 195 kíló. Marcos Perez með góð og gilda lyfti 3 hvítt ljós. Næstur er Arnar Gauði Björnsson með 220 kíló á palli 2. Og stöngin er klár á palli 2 fyrir Arnar Gauði Björnsson. Ragnar Ingi ekki miklum erfiðleikum með 195 kílóin, 3 hvítt ljós á þeim palli. Næstur á palli 1 Andrés Þór Jónsson með 200 kíló. Arnar Gauði lyftir af miklu öryggi. Hvað segja dómarar? 3 hvítt ljós á okkar mann. Næstur á palli 2 Steinar Bragi Jónsson með 230 kíló. Róbert Guðbrandsson mundar vírbustana mikilli snilld. Það er ekki að sjást á honum, hann hafi verið að keppa í gær. Stöngin er klár fyrir Andrés Þór Jónsson, 200 kíló. Stöngin er klár fyrir Steinar Bragi Jónsson, 230 kíló. Hvað segja dómarar? Já, 3 hvítt ljós á Andrés Þór. Hvað gerir Steinar Bragi með 230 kílóin? Hífur þau upp eins og krani. Hann Örlygur Svanur Aðalsteinsson, hann er næstur á palli 1 með 185 kíló. Næstur á palli 2 er Hinrik Veigar Hinriksson með 252,5 kíló.
Stöngin er klár á palli 2, stöngin er klár á palli 1. Á uppferða hjá honum Örli, ríkilega flott. Hvað gerir Hinrik Augar? 3 hvít ljós og Örli Svan, glæsilegt. Grímur Nói Pétursson næstur á palli 1 með 150 kíló. Já, mjög sannfærandi hjá honum Hinriki Vegari. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós á heimamann. Næstur á palli 2 er Máni Freyr Helgason með 255 kíló. Stöngin er klár fyrir Grím Nói Pétursson, 150 kíló. Grímur Nói lyftir eftir kúnstarinnar reglu. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós á okkar mann. Næstur er Hafstað Hrafnsson með 155 kíló. Stöngin er klár fyrir Mána Frey Helgason, 255 kíló. Stöngin er klár fyrir Hafstað Hrafnsson, 155 kíló. Mjög samfærandi liftið á Hrafni, 3 hvít ljós þar. Sömu sögunar að segja sín sem er á Mána Frey. Já, 3 hvít ljós á kallinn. Næstur á palli 1 er Andri Snær Einarsson með 162,5 kíló. Næstur á palli 2 er Helgi Jón Sigursson með 260 kíló. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Helga Jón Sigursson, 260 kíló. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Andri Snær Einarsson, 162,5 kíló. Helgi. Kom Andri. Já, báðir hífa þetta upp, nokkuð öðvitað. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós á Helga Jón, 3 hvít ljós á Andra Snæ. Glæsilegt. Næstur á palli 1 er Anton Haukur Þórlindsson með 170 kíló. Næstur á palli 2 er Ívar Máni Hrannarsson með 162,5 kíló. Stöngin er klár á Stöngin er klár á palli 1 fyrir Anton Hauk Þórlindsson, 170 kíló. Sem maður sem er ekki með hár, þá er ég samt að segja Ívar Máni er með mitt uppáhaldshár í dag. Hrikalegu kallinn. Og það eru 3 hvít ljós og Anton Hauk, 170 kíló. Næstur á palli 1 er Kristófer Máni Sveinsson, einnig með 170 kíló. Yfirstangamaður Alexander bustar stöngina og gefur góð. Það er stöngin er klár fyrir Ívar Mána Hrannarsson, 162,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Kristófer Máni Sveinsson, 170 kíló. Já, mjög samfærandi lyfta hjá honum Ívari. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós. Alvöru barátta í gangi á palli 1. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós á Kristófer Máni Sveinsson. Næstur á palli 1 er Alexander Fannar Hallsson með 180 kíló. Næstur á palli 2 er Helgi
Martinsson með 200 kíló. Stöngin er tilbúin, stöngin er klár á báðum pöllum. Stanginnar eru klárar, strákar. Alexander Fannar og Helgi Níl Jóníus. 180 kíló Alexander, 200 kíló og Helga Martinsson. Alexander byrjaði undan, þeir klára á sama tíma. 2 hvítt ljós á Alexander, 3 hvítt ljós á Helga. Glæsilegt á palli 1 er Andri Fannar Arason sem ætlar í 187,5 kíló. Á palli 2 er Snorri Steinn Ingólfsson sem ætlar í 207,5 kíló. Og stöngin er klár fyrir Andra Fannar, 187,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Snorra Steinn Ingólfsson, 207,5 kíló. Mjög samfandari á Andra Fannari, hvað segja dómarar? Jújú, glæsilegt 3 hvítt ljós og hann. Næstur á palli 1 er Gunnar Ragnarsson með 190 kíló. Snorri Steinn spennir beltið. Flýgur upp á gallinum. 207,5 kíló, hvað segja dómarar? 3 hvítt ljós á hann. Næstur á palli 2 er Sveinn Ómar Sigurðsson með 210 kíló. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Gunnar Ragnarsson, 190 kíló. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Sveinn Ómar Sigurðsson. Uppferðið á Gunnari, hvað segja dómarar? 3 hvítt ljós á Gunnar. Næstur á palli 1 er Ragnar Ingi Ragnarsson með 203,5 fyrir nýtt Íslandsmet í 66 kíló sub-junior flokki. Sveinn Ómar ekkert að flýta sig með þetta, hann tógar þetta upp, 210 kíló, 3 hvítt ljós. Ragnar Ingi er að gera sér geggjaðan feeling í, hann ætlar Íslandsmet í annari. Næstur á palli 2 er Aðalsteinn Þorsteinsson með 210 kíló. Stöngin er klár fyrir Aðalsteinn Þorsteinsson, 210 kíló. Stöngin er klár fyrir Ragnar Ingi Ragnarsson, 203,5 kíló. Þetta er tilraun til Íslandsmet. Má ég heyra ykkur? Má ég heyra ykkur? Má ég heyra ykkur? Hrikalega flott liftið á Aðalsteini, 210 kíló, 3 hvítt ljós. Setið eitthvað á stöngina hjá Ragnari, djöfull flaug þetta upp, hvað segja dómarar? 3 hvítt ljós. Næstur á palli 1 er Andrés Þór Jónsson með 210 kíló. Næstur á palli 2 er Arnar Gauði Björnsson með 230 kíló. Stöngin er klár fyrir Arnar Gauði Björnsson, 230 kíló. Stöngin er klár fyrir Andrés Þór Jónsson, 210 kíló. Andrés vill fá stuðning og salnum, má heyra ykkur?
koma. Og Arnar Gaui liftir þessu af sinni snild og það fær 3 hvít ljós fyrir. Næstur á palli 2 Marcos Pérez Valencia með 235 kíló. Koma svo Andrés. Wow, það mátti ekki miklu muna þarna. 210 kíló upp. Hvað segir dómarar? 3 hvít ljós á hann. Næstur á palli 1 Örlygur Svanur Aðalsteinsson með 145 kíló. Stönginni klár á palli 2 fyrir Marcos Pérez Valencia. 235 kíló. Það ekki að spyrja, flýgur upp hjá Marcos. Þannig að dómarar 3 hvít ljós á hann. Steinar Bragi Jónsson í næstur á palli 2 með 242,5 kíló. Þriðja umferð réttstöðulyftna er að byrja núna á palli 1. Þar með þarf að busta stöngin á milli allra tilrauna svo að allir hafi nú bestu greip sem er í boði. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Örlyg Svan Aðalsteinsson. 145 kíló, hans síðasta lyfta í dag. Ég held að hann var í frosinn tíma, rosalegt. Og það stöngin er klár fyrir Steinar Bragi Jónsson á palli 2, 242,5 kíló. Næstur á palli 1 er Grímur Nói Pétursson með 160 kíló. Koma Steinar. Já, mjög samfærandi lyfta hjá Steinari. Hvað segja dómarar við þessu? 3 hvít ljós á Steinar glæsilegt. Næstur á palli 2 er Hinrik Veigar Hinriksson með 267,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Grím Nóa Pétursson, 160 kíló. Síðasta lyfta þetta, Grímur, allt í þetta. Því miður og þungt í dag. Næstur á palli 1 er Andri Snær Einarsson með 172,5 kíló. Stöngin er klár á palli 2 fyrir Hinrik Veigar Hinriksson, 267,5 kíló. Hinrik er hér á heimavelli og ætti nú ekki eiga í miklu vandræðum með þetta. Gott lið klappstýra með sér. Já, upp verða hjá Hinriki. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Andra Snær Einarsson. 3 hvít ljós á Hinrik Veigar Hinriksson. Næstur á palli 2 er Máni Freyr Helgason með 275 kíló í mínus 83 kíló á flokki junior. Kom Andri! Andri voru að halda í stöngina, má ekki sleppa. Næstur á palli 1 er Kristofur Manni Sveinsson með 172,5 kíló. Þetta mjög fyndið. Stöngin er klár! Og dómarar eru klárir fyrir Mána Freyr Helgason, 275 kíló. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Kristofur Manni Sveinsson.
Því miður og þungt á kyrrstöðu Mána í dag. Næstur á palli 1 er Hrafn Hafstað Hrafnsson með 175 kg. Já, ekki miklu vandræði með þetta. Máni Freyr flugu alveg upp 275 kg. Næstur á palli 2 er Helgi Jón Sigurðsson með 280 kg. Stöngin er klár fyrir Helga Jón Sigurðsson, 280 kg. Stöngin er klár fyrir Hrafn Hafstað Hrafnsson, 175 kg. Vá, Hrafn var ekkert smánált í, því miður og þung. Helgi Jón, því miður ógilt. Ekki nógu vel læst. Hann er eina tilraun eftir, hann reynir þá bara aftur við þetta. Næstur á palli 1 er Anton Haukur Þólinsson með 180 kg. Enn og aftur, rosaleg barátta hjá Hrafni þarna. Það vantaði ekki mikið upp á. Ívar Máni Hrannarsson, hann er næstur á palli 2, hann ætlar í 167,5 kg. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Anton Hauk Þólinsson, 180 kg. Mjög vel valið Antoni Hauk þarna og það var inn í staði fyrir þessu 3 hvít ljós á hann. Næstur á palli 1 er Alexander Fannar Hallsson með 185 kg. Stöngin er klár fyrir Ívar Mánar Hrannarsson, 167,5 kg. Stöngin er klár fyrir Alexander Fannar Hallsson, 185 kg. Þetta eru síðustu lyftust dagsins hjá ykkur strákar. Allt í þetta. Alexander Fannar hættur á miðri leið. Í miður, Andri Fannar Arason er næstur á palli 1 með 200 kg. Miður og þungt í Ívari Mána. Næstur á palli 2 Sveinn Ómar Sigurðsson með 215 kg. Eitthvað þunnt súrefni hérna á palli 2. Við verðum að líða yfir menn. Stöngin er klár á palli 1 fyrir Andra Fannar Aronsson, 200 kg. Mjög samfærðar hjá Andra, hvað segja dómarar? Glæsilegt, 200 kg í húsi honum. Næstur á palli 1 er Gunnar Ragnarsson með 202,5 kg. Stöngin er klár fyrir Sveinn Ómar Sigurðsson, 215 kg á palli 2. Tómas Sveit síðasta lyftan í dag. Ekki skilaði neitt eftir. Stöngin er klár fyrir Gunnar Ragnarsson.
Og það var ekkert skilið eftir á Sveini. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós og hann næstur Snorri Steinn Ingólfsson með 215 kíló á palli 2. Það svipað upp á teiningunum með Gunnari Ragnarsinni. Það allt gefið í þetta. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós á Gunnar Ragnarsson. Næstur á palli 1 Andrés Þór Jónsson með 217,5 kíló. Stöngin klár fyrir Snorra Steinn Ingólfsson, 215 kíló. Stöngin klár fyrir Andrés Þór Jónsson, 217,5 kíló. Andrés vill leiri ykkur. Já! Og uppferða hjá Snorra Steini, 215 kíló. Má leiri ykkur, peppi hann Andrés upp. Nei, því miður og þungt í dag. Þá á palli 1 næstur Ragnar Ingi Ragnarsson með 218 kíló. Á palli 2 Aðalsteinn Þorsteinsson með 220 kíló. Hann Ragnar Ingi ætlar í Íslandsmet í sinni 3. tilraun, en hann nú þegar búinn að setja 1 Íslandsmet. Þannig að hann hækkar upp í 218 kíló. Og þetta opið met mér sagt, í mínus 66 kíló flokki. Ekki junior eða sub-junior met þráttur að hann geti sett þannig met líka og mun setja þau svo sem. En þetta met í opnum flokki. Stöngin klár fyrir Aðalsteinn Þorsteinsson, 220 kíló. Stöngin klár fyrir Ragnar Inga. Þvílík önnurreis barátta hjá honum Aðalsteini. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós og hann. Næstur Helgi Níl Jónísson Martinsson með 220 kíló á palli 2. Allt í þetta Ragnar! Já! Glæsilegt, það met í opnu flokki, eða hvað? Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós á Ragnar Inga Ragnarsson. Þar með lýkur keppni á palli 1. Stöng. Stöngin klár fyrir Helga Níl Jóníus Martinsson. Ekki að spyrja þig, hvað segja dómarar? 3 hvít ljós á Helga Martinsson. Næstur Arnar Gaui Björnsson, hann ætlar í 240 kíló á palli 2. Biðja aðstofamenn og þjálfara virða reglur það að ekki leyfilegt að slá keppanda í augsýn áhorfenda né vera með ammóníak. Stöngin klár fyrir Arnar Gaui Björnsson, 240 kíló.
Grát broslegt. Maður verður að halda þetta leiðist því miður. Þetta var eins nálægt eins og það geta verið. Svona þetta bara. Næstur Marcos Pérez Valencia með 245 kíló. Stöngin klár fyrir Marcos Pérez Valencia, 245 kíló. Spenni beltið. Já, 250 það farið ekki spurning. Hrikalega samfærandi lifta í honum 3 hvít ljós. Og við fáum 250 kíló á stöngina fyrir Steinar Braga Jónsson. Stöngin klár fyrir Steinar Braga Jónsson, 250 kíló. Það kvart tonni á okkar mann. Það bara haldi í stöngin og toga. Og upp fór fær skipin að skila, hvað segja dómarar? Því miður ekki nógu vel læst. Hinrik Veigar, hann næstur, hann ætlar í 275 kíló. Hvorki meira en ég minna, hann var með mjög góða lyfti hérna í 267,5 kílóum. Getur hann bætt betur? Tvær eftir. Þetta ekki flókin reyting. Stöngin klár fyrir Hinrik Veigar Hinriksson. Koma 275 kíló, hann á heimavelli. Ef ekki núna, hvenær þá? Og upp Hvað segja dómarar? Já, 2 hvít ljós og það dugar í góða og gilda lyftu fyrir Hinrik Veigar. Og við fáum 280 kíló stöngina næst. Það engin annar en Helgi Jón Sigurðsson sem ætlar að lyfta þeim. Hann búinn að lyfta þeim einu sinni, þótt ekki nógu vel læst sú lyfta. Þannig að nú bara að mæta spennabeltið og læsa lyftunni. Lexi bust á stöngina vel. Þetta til að ná barnapúðrinu af stönginni og taka hitt púðrið úr ívingu stangarinnar. Það fyllist í þetta. Stöngin klár fyrir Helga Jón, 280 kíló. Hann tekur podcastið úr eyrunum og nú hann mættur í lyftuna.
Hann vill á stöngin aftar. Smá antiklimakkt hérna. Og 280 kíló, Helgi Jón Sigurðsson. Þarna held ég að við sem að sjá okkur meðsl því miður. Ekki gaman þegar svona gerist. En keppnin heldur áfram, við ætlum í 290,5 kíló. Það er tilraun til Íslandsmets í opnum flokki fyrir Mána Frey Helgason. Þú verður til að fá myndavélina á Friðbjörn Braga núna sem er að horfa. Við reyna að ná metinu að drengnum. Það er svona þegar ég er svona mikið hrikalegu fólki á sama stað. Það er alltaf einhver met í húfi. Lexi bustar og bustar og bustar. Hvað er ég að gera? Og stöngin er klár, síðasta lyfta dagsins, þyngsta lyfta dagsins. Hvar er Máni Freyr? Koma svo! Má ég ykkur 290 kíló fyrir Mána Frey Helgason, Íslandsmet í opnum flokki. Uppferða, er það gilt? Já, 2 á móti 1. 2 á móti 1 og það er gott og gilt. Máni Freyr þakka fyrir sig. Við ætlum að fara að telja stigin og svo verður verðlauna afhending eftir, já, hvað segir Kjaran? Gefa okkur 10 mínútur.
Hinrik Pálsson. Hinrik Pálsson. Biðja alla keppendur að fara að koma sér á sviðið. Við ætlum að byrja eftir minni 2 mínútur að veita verðlaun. Og ég mun bara grýta þeim í gólfið að viðkomandi ekki mættur. Þegar að því er komið. Nei, segi svona. Herru. Þóra. Ekki Þóra, hvað heitir þú? Hildur. Hvar varst þú í dettinu? Já. Ok. Hvað, er það eitthvað annað? Já. Já, nú veist, eru flokkarnir eitthvað, já. Ok, hverjum við að byrja á? Við erum að byrja á, þetta er 5 og 6, byrjum á 5. Takk. Biðja keppendur að ganga inn á, það er kannski hægt að færa ryksuuna, Hinrik, og Hinrik, það er spurning hvort þið komum bara, ef að setja, nei. Það er pæli hvort þið setjum kannski bara í miðjuna, hérna, gæðina. Við bara alla keppendur að ganga inn á sviðið í Þetta er ekkert smá magna fólki sem er búið að lyfta hér lóðum helgina, cirka 100 keppendur. Þetta er stærsta mót sem hefur verið haldið í kraftlyftingasambandinu hérna innanlands. Enda dugir valla salurinn í allt þetta fólk. Það er ánægjulegt hvað íþróttin hefur vaxið ásmegin núna síðustu ár. Ég held í fyrra Íslandsmeistaramóti í mars. Þá voru 72 eða 3 keppendur og það var stærsta mótið. Svo kom ég með unglinga öldunga með 86 keppendur og það var stærsta. Og enn og aftur sprengjuðu metið með 101 keppenda skráðan á þetta mót. Þannig að við erum allir komnir. Eitthvað að koma? Vantar eitthvað? Það alveg bara hleðist endalaust inn inn. Drykki ekki í jakkanum. Beða menn kannski að fara úr yfirhöfnum. Robert. Þá byrjum við bara á kvennaflokkunum og þar í mínus 57 kíló flokki sub-junior kvenna með 180 kíló í samanlögu
Jóhanna Rún Steingrímsdóttir, lyftingafélagi Kópavogs. Verðlaunin veitir Hinrik Pálsson, formaður Kraftlyftingasambands Íslands. Já, flott henni. Og þá förum við í mínus 63 kílóa flokk kvenna sub-junior. Þar í þriðja sæti með 220 kílói samanlögðu Mariem El Mandur frá lyftingafélagi Kópavogs. Því miður ekki á staðnum, þannig að við geymum medalíuna. Í öðru sæti með 308 kílói samanlögðu Eva Dís Valdemarsdóttir frá lyftingafélagi Kópavogs. Og í fyrsta sæti með 312,5 kílói samanlögðu og hrikalega baráttan Íslandsmet í resturlyftunni, Haniem Khalid, lyftingafélagi Kópavogs. Vá, þvílík og önnur fagnaðarlæti, ríkalegar. Flott þeim. Og við förum þá áfram í mínus 69 kíló flokk sub-junior kvenna. Þar í öðru sæti með 215 kílói samanlögðu Hildur Kristín Pétursdóttir, lyftingadeild Stjörnunnar. Og í fyrsta sæti með 252,5 kíló í samanlögðu Eva Kristín Danísdóttir Cassidy, lyftingadeild Stjörnunnar. Til lukku með þetta, stjörnustelpur, taka mynd. Glæsilegt. Og við höldum áfram í mínus 69 kílóa flokk junior og þar í öðru sæti með 320 kíló í samanlögðu Shadia Khalid, lyftingafélagi Kópavogs. Og fyrsta sæti í mínus 69 kíló flokki junior kvenna, 364 kíló í samanlögðu, Signý Lára Kristinsdóttir, lyftingadeild Stjörnunnar. Glæsilegt til hamingju. Og við höldum áfram, mínus 76 kíló flokkur junior. Þar í öðru sæti með 275 kíló í samanlögðu Herdís Anna Ólafsdóttir, lyftingafélagi Kópavogs. Og í fyrsta sæti með 380 kíló í samanlögðu Þóra Kristín Ríkarsdóttir, lyftingadeild Stjörnunnar. Glæsilegar. Og við höldum áfram í mínus 66 kílóa flokk kalla sub-junior. Þar í öðru sæti með 282,5 kíló í samanlögðu Örlygur Svanur Aðalsteinsson, lyftingafélaginu Massa Njarðvík. Og í fyrsta sæti með 511 kíló í samanlögðu Ragnar Ingi Ragnarsson, lyftingafélaginu Ármanns. Glæsilegi drenginir. Og þá fyrir við í mínus 74 kílóa flokk sub-junior.
Þar í þriðja sæti með 402,5 í samanlögu, Andri Snær Einarsson, lyftingadeild Stjörnunnar. Og í öðru sæti með 525 kíló í samanlögu, Gunnar Ragnarsson, massa. Og fyrsta sæti með 527,5 kíló, rétt með þetta, Andri Fannar Aronsson, lyftingadeild massa. Ríkalið drenginir. Og við höldum áfram í mínus 83 kíló flokk Sub Junior. Þar í þriðja sæti með 430 kíló samanlögu, Alexander Fannar Hallsson, lyftingadeild Mosfellsbæjar, lyftingafélag Mosfellsbæjar. Og í öðru sæti með 475 kíló samanlögu, Andrés Þór Jóhansson, lyftingadeild Ármanns. Og fyrsta sæti með 480 kíló samanlögu, Anton Haukur Þólinsson, kraftlyftingafélag Reykjavíkur. Glæsilegir, haldið sem hægt, heldur betur ekki. Við förum í mínus 74 kíló flokk junior. Þar í fyrsta sæti með 512,5 kíló í samanlögu, Daniel Patrik Ræli, lyftingadeild massa Njarðvík. Hann þurfti að ná rútunni suður greinilega og ekki á staðnum. Mínus 74, junior. Það spurning hvort einhverjum massa, já, Andri ætlar að taka þetta á sig. Staðgengill fyrir Daniel. Glæsilegt. Herru, já, þá förum við 93 kíló flokk Sub Junior. Og þar í þriðja sæti með 510 kíló í samanlögu, Helgi Kristberg Ólafsson, lyftingafélag Mosfellsbæjar. Og með 520 kíló í öðru sæti í samanlögu sem sagt, Benjamin Fandal Sturluson, lyftingadeild Stjörnunnar. Og fyrsta sæti með 535 kíló í samanlögu, Stefán Aðalgeir Stefánsson, kraftlyftingafélag Reykjavíkur. Farið varlega á pallinum. Glæsilegir og við förum í 93 kíló flokk junior. Þar með í fyrsta sæti með 485 kíló í samanlögu, Borgar Unnbjörn Ólafsson, lyftingadeild massa. Ríkalegur. Og við höldum áfram í mínus 105 kíló flokk Sub Junior. Þar í þriðja sæti með 482,5 kíló í samanlögu, Kolbeinn Óli Gunnarsson, lyftingadeild Ármanns. Og í öðru sæti með 526,5 kíló í samanlögu, Kamil Kristóf Podríkus, lyftingadeild KA.
Og fyrsta sæti með 554 kíló í samanlöðu, Þórður Skjálberg, lyftingadeild Ármanns. Brosa, flott. Og í plus 120 kíló á flokki junior með 595 kíló í samanlöðu. Fyrsta sæti, Magnús Dreki Dagbjartsson, lyftingadeild Akranes, kraftlyftingafélag Akranes, afsakið. Og við höldum áfram í 83 kíló á flokk junior. Þar í þriðja sæti með 572,5 kíló, Arnar Gaui Björnsson, kraftlyftingafélag Akranes. Í öðru sæti með 582,5 kíló, Marcos Pérez Valencia, lyftingadeild Ármanns. Fyrsta sæti með 696 kíló í samanlögðu, Máni Freyr Helgason, lyftingadeild Breiðabliks. Kraftlyftingadeild Breiðabliks. Það hrikalegi drenginir. Og við höldum áfram í mínus 105 kíló á flokk junior. Þar í þriðja sæti með 575 kíló í samanlögðu, Steinar Bragi Jónsson, lyftingadeild Stjörnunnar. Og í öðru sæti með 670 kíló í samanlögðu, Hinrik Veigar Hinriksson, lyftingadeild Stjörnunnar. Mér langar valla til að tilkynna næsta falleg sjón að sjá stjörnundrengina hana saman. Með 692,5 kíló í samanlögðu, fyrsta sæti, Helgi Jón Sigurðsson, kraftlyftingafélag Akranes. Og þá ætlum við að fara að veita stiga bikarina. Og það er sem sagt stiga hæstu karlar og konur í sub-junior og junior. Og við ætlum bara að halda þemun og byrja á konum. Og þar kvennamegin sub-junior stiga hæst með 70,27 stig, Haniem Khalid, lyftingadeild Kópavogs. Ég þarf að fara að ráða fjölskylduna hennar sem klappstýrur, þetta ekkert smá lið þannig. Og í juniorflokk með 85,54 stig, Kolbrún Katla Jónsdóttir. Kolbrún keppti í gær, en mætir hér að sjálfsögðu til að veita velunum við viðtöku. Til hamingju með þau. Hún keppi fyrir kraftlyftingadeild Breiðabliks. Og þá fyrir við í sub-junior drengja, eða kalla, með 78,70 stig, Gunnar Ragnarsson. Massa í Njarðvík. Já, og við höldum áfram með 96,67 stig í juniorflokki kalla, Máni Freyr Helgason, kraftlyftingadeild Breiðabliks.
Herru, ég því miður verða að endurskoða og þykir leiðilegt. Það hefur orðið mistök hérna í stigunum. Ekki junior megin en sub-junior megin. Svona þetta með tæknina, hún bara á það til að bregðast okkur stundum. Við höfum endur talið. Og eða ekki. Og það Ragnar Ingi Ragnarsson sem stigahæstur með 81,810 og 9 stig. Því miður. Þetta ekki samantekið ráð, við gerum öll mistök. Og þar með segi Íslandsmeistaramóti unglinga og öldunga lokið árið 2024. Við erum að fara að ganga frá og kunum að þykja alla þá aðstóð sem við getum fengið. Ég býð út að borða á eftir og ég heiti Arnór Freyr Gjórsson, mótshaldari, formaður lyftingadeildar Stjörnunnar. Þakka fyrir mig.